Ni bula, ni bula. Ni bula vinaka na veiwekani ena bogi vinaka nikua. Sa oti qo na 9 ena 10 na miniti. Vakabula tiko yani vei kemuni ena bogi vinaka edai. Kerea veivosoti tiko yani ni droga tiko vakalailai na domoqu. Veisau tiko vakalailai na draki. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko vei kemuni na tiko qo e Amerika. Vakabula tiko vakabibi vei ira na tiko qo e California. Vakabula tale ga vei iratou na wekada mai New York, vei iratou na vuvale na Tarakinikini, Amele, kei iratou na nodratou matavuvale, au nuitaka ni eratou bulabula vinaka tiko, kei iratou na tiko mai Virginia, Philadelphia, vei iratou na tiko mai na East Coast, e yaco sara i Florida, Texas, vakabula tiko yani vei kemuni kece. Vei kemuni kece na tiko qo ena yasayasa vakara kei Amerika, na West Coast, au vakabula tiko yani vei kemuni kece. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na veitalanoa ena bogi vinaka nikua. Ena sema tiko mai o June ena siga vinaka nikua. Au nuitaka ni o ni na rogoca mai na domona o June Kamikamica ena veitalanoa ena siga vinaka edai. Ia, me vaka ga na kena ivakarau, vei kemuni na sema tiko mai, eda na rogoca mada e dua na sere me na laga, me na waraki June me na sema mai ena yakavi nikua. Da na gade mada ki Qamea. Na sere mai vei iratou na Buca Drokadroka, na sere nei Adi Tatila, na Rosi ni Kocoma. Ni bula, ni bula vinaka. Bula vinaka Lela Ratu Cadra. Ni vola ga mai na vanua ni sema tiko mai kina, Mere Vatoga, dou bula vinaka. Ni bula. Bula Ana Naiqama, bula madam. Bula, bula, bula mai Canberra. Naka. Bula Tina Grace. Bula Terry Burton. Bula, bula valu. Bula. Cola, cola vina. E, sa rogorogo vinaka dina na domodratou na matasere na Buca Drokadroka ena sere na Adi Tatila. Kerea veivosoti tiko yani, droga tiko vakalailai na domoqu. Au sa gunuva tiko vakalevu na hani, na ginger vata kei na cinnamon. Au nuitaka ni mataka sa na via rogorogo matata sara kevaka au na mani lagasere ena siga ni mataka. Vakabula tiko yani vei kemuni kece sara, na veiwekani sema tiko mai, dou bula vinaka mai Namosi, dou bula vinaka Tina Grace, kei kemudou na marama na Takona Lavo ena koro vakaturaga o Namosi, vakabula tiko yani vei kemunu, taucoko sara ena gauna ni siga nikua. Au nuitaki ni siga lako na siga nikua, ena totoka na veikakana eso e vakarautaki ena siga vinaka edai. Eda marautaka ni na sema tiko mai qo o June Kamikamica ena neirau dau na veitalanoa tiko vakadua ena dua na vula. Qo na veitalanoa ena vula o Me. Na vula vakaviti. Eda veitarotarogitaka mada o cei se nanuma tiko na vula vakaviti ni vula o Me. Kevaka o ni kila ni vola mai ena chat e ra, e. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Nikua, keirau na veitalanoa qo kei June Kamikamica ena sema tiko mai ena ulutaga ga ni veisusu ena nona tubu cake mai, ena nona tiko voli mai Saioni, mai Suva. Ka vaka tale ga kina na 7 na kaloko na gauna mai Serene, keirau na veitalanoa tiko kina kei Isikeli Tubuna. Tau Tubuna, cauravou ni Ra, tiko qo mai Serene, keirau na veitalanoataka tiko na tabana ni tiko bulabula. Ka na mai wasea tale tiko ga o koya eso na itukutuku me baleta na curu vanua ki Australia, vaka tale ga kina ki Niusiladi. Vei kemuni na vakataro tiko mai baleta na green card, e se sogo tiko. E lelevu sara era taro tiko mai me baleta na green card ni curu vanua mai Merika. Na kena vakaleweni na fomu vou, e se sogo tiko na gauna qo. Na gauna qai dola kina, ena qai wasea yani na kena itukutuku, e. Ia, ni mataka, ena sema tiko mai o vuniwai Eminoni Dakua, cauravou ni Navosa, vasu i Nasegai, mai Kadavu, vuniwai. Ena mai sema tale tiko ga na ulutaga vata ga keitou nanuma tiko me keitou veitalanoa kina ena vuku ni noda tiko bulabula. Sega wale ga vei keda na marama, ia vakabibi tale ga vei kemuni na turaga, na noda veivakananumi tiko ena vuku ni tauvimate. Ia sa na sema sara mai qo June. Da na waraki koya mada me na sema mai. Bula vinaka June. Kevaka o sa tiko qo, qai o sema mai ena na guest request, e? Sema ga mai kina. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakabula tiko mai. Dou bula vinaka mai Canberra, Siteri Burton. Dou bula vinaka mai Los Angeles, Ana Naiqama. Vakabula tiko yani vei kemuni kece na veiwekani o ni sema tiko mai. Da na waraki June me na sema mai qo, me keirau na veitalanoa tale ena siga vinaka nikua. Okay, da na waraki. Okay. Oh, bula vinaka June. Bula, Doctor T, how are you? Oh, isa, na domoqu vakadro ga tiko. Sa tiko ga qo dua na noqu tavaiwai. Kemuni rairai tu toka. Vinaka, kemuni tale ga. Au raici kemuni sa smile tiko vakalevu, baleta ni sa yaco mo lavo, e? Vinaka, vinaka vakalevu. Ka dina sara ga. E dua na gauna balavu o taubale taudua tu, qo sa dua tale sa toka e yasaqu. Rauta sara ga, how nice. Vinaka, vinaka. Rauta sara ga. Dina sara. Isa, vakabula mada mai vei ira na vakarorogo, June. Isa, ni bula vinaka na veiwekani, ni dou solia tiko nomuni gauna mo ni dou vakarorogo mai ni rau veitalanoa vata kei Doctor T once a month. And dou levu na good feedback, respond from everyone that you enjoyed our talanoa session. And we excited for today's talanoa session. Oh, vinaka, vinaka vakalevu sara. Rawa mada ga ni wasea vei kedaru nikua na ulutaga cava so nanuma mo wasea vei keda nikua? Kedaru, we always, nodaru talanoa dau general tu ga, you know, the laundry business, the farm, the Yesterday au dau wasea noqu upbringing, na struggle, na gauna ya me yacova na gauna qo, and all that topic, and my mom, you know, since it's Mother's Day weekend, eh? So I'll be happy to share on that. And, you know, it'll be nice if you can share yours too, Doctor T, your upbringing, you know, what all we went through. Because most of the time, sa keimami tu ga keimami, we'd like to hear your story too, you know? Yes. Me da veiwasei, but it's up to you. Yeah. Dina sara, dina sara, June. June, na nodaru video, maybe, yeah, iko rawa ni toso vakalailai ni vakalailai muri. Yeah. Keitou rawa ni raici kemuni, awa. Yeah. Awa. I kemuni na vakarorogo tiko mai, baleta kemuni ga mo ni laurai vavinaka. Awa. Okay, that's better. Better, eh? Ia. Okay, good. Vakalailai muri, baleta me rawa ni laurai taucoko. Okay. It's okay. Awa, toso tale vakalailai. Awa, maybe na noqu camera beka o yau. It's okay, I can move back a little. Ia. Baleta mo ni laurai vavinaka. What about this? Okay. Yeah, that's a little bit better. Awa, awa, awa. Right. Okay, ia. Vei laurai vavinaka toka. Oh, yeah, okay. E? Vei kemuni na sarasara tiko mai, kevaka ni raici, via raici June vavinaka, me laurai vinaka ga o koya. Au sega soti ni dua na ka. Okay. Right. Io, isa totoka sara ga na daru veitalanoa na vula sa oti, e. Me baleta na nomu Delightful Laundry. Any update? Yeah. Mai Viti ena vuku ni nomu tabana ni savasava. Yeah, toso vakamalua Delightful Laundry. Some of our guests, ko ra dau lako mai Nadi Laundry, ra lako mai Lautoka, mai Ba, ra dau kerekere tiko me dau tukuni mai vei au, vakadewataki vei au, kerea dua na laundry me dau lai Lautoka, me rawa ni veivuke vei ira. Baleta ni era sa gadreva vakalevu na service ni laundry Lautoka, baleta na, kila na veisau ni draki, e sa tau vakalevu na uca i Lautoka, sega ni vaka i liu, you know. climate change. Baleta na bisinisi qo, e vinaka ga vei na vanua me dau tau kina vakalevu na uca. But i Nadi, baleta ni vanua ni saravanua i kea, so our business there for the pick and drop is very good, doing well. And then a lot of people working, and even not rainy weather, sunny day, people just bring their laundry. Sa sega ni vaka me gauna ni vanua ga ni tau ni uca, e. Sa draki vinaka, draki ca, sa kauta ga mai nodra isulu na tamata mera mai sava. So, some friends, some family from Nadi, sa ra kerekere tiko mai me dola dua na laundry i Lautoka. So, dua i Lautoka, dua i Sigatoka. So that's the next project we on right now, apart from the commercial laundry. June, tukuna tiko mai o Bulavalu, mo toso tale vakalailai ni muri. Oh, yeah, okay. Is better? Io, sa vosoti keirau sara. Na neirau camera. Au sega sara kila e. I'm far back now. Okay. All right. Yeah, that's a bit better. Bulavalu. Io, okay, kaya tiko mai o koya me toso vakalailai ni muri, okay. Io, I think because of the live, e, ni vei keda na caka live on a phone, e. Io. Oti kemuni ga mani laurai vavinaka. Maybe would you push your phone away from you a little bit? Okay. Sure. Push it forward. Push it back that way. Okay, all right. That's okay. Au vinakata me laurai kece vakadua na matamuni kei na ulumuni. Okay, awa. Na qo ya, vaka e. Au ga sega ni ka ya. Maybe I should. I don't want to press anything on the screen. Qai ni yali vakasauri. No, I think they can see me now. Io, okay. All right. But just ask them. Io, as long as they see you. Okay. Ke dua e IT expert. Ke dua magic. Yeah, do the magic. But I think the most important thing is to hear your story, yeah? Yes. Okay. Yeah, tomana tale na nomuni tuvatuva me baleti, tukuna mai Bulavalu, tou via raica ga na ulumu. Sa Bulavalu. Bulavalu, ia, ka dredre ga na uluna me laurai, e. Yes. Ke bale sa tiko na ituvatuva me caka e Lautoka. Yeah, so one funny story, e? Au sa tokitaki iratou mai na dua na noqu staff mai Suva me lako mai Nadi. Koya vata kei iratou na family. So keitou sa vaqara sara tiko dua na vale me ratou tiko kina vamatavuvale. Oti ya, sa laurai sara mai dua na real estate, sa laurai sara dua na vale. Ia na vale ya, e sa bau vale vinaka sara ga. O ratou tukuna mada ga vei au vata na kena isau, sega ni vakabauta sara ga ni na kena isau ya ni vale levu, lako vata na fully furnished, au vaqo sega. Qo vaka vei au na fraud, qo e fake, au sega ni vakabauta ni vaya. Qai 5 minutes away ga from my shop in Nadi. And that's what I need, me voleka toka ga, e? Oti ya, sa qai kunea sara mai o koya dua na vale, kaya sara mai o koya, au sa raica dua na vale, keitou sa lai raica nikua, sa taba sara mai na vale, sa rairai vinaka, porch kece around the house, tolu na bedroom, master bedroom, aircon, hot and cold water, and fully furnished. Au sa vaqo, e vica kina isau? Kaya o koya 2000. 2000? Au sa sega sara ni vakabauta ni 2000 na vale qo, like everything, house on its own. Sa kaya o koya, io, sega, sa tukuna o ratou, kevaka keitou vinakata me sa saumi sara ga nikua, 2000 first month payment, and 2000 na down payment, 4000, e? Oh, ia, okay. Ia, au sa vaqo tiko ga, turaga, ni takoso na vale qo me kua ni fraud. 'Cause I'm paying the bills, e, me vukei iratou mai. 4000 sa tauri mai na ilavo ni laundry, sa lai saumi sara kina na vale ya, sa rau lesu mai. Sa tukuna sara o ratou, oya, au sa i vei na key? Sa ka sega, tukuna o ratou, na key me qai soli na Sunday, na gauna me keitou sa toki kina. O, ia baleta i ke, ni sa dau sign the contract, so na deposit ka kece vaya, sa dau soli mai na key. You know, vaka it was not right. Ni sega ni soli mai na key. Ia. So, oti ya, vaka, ia, okay, tou sa hope ga me kua ni fraud, e? Sa siga Vakarauwai, au sa vaqo vei koya o Filo, noqu staff ya. Filo, man, au sa excited, qai vaqo ni mataka, kemudou sa tiko mai nomudou vale vou. Sa vaqo, io ma, keitou sa marau tiko, keitou sa look forward. Oti sara ga ya, sa yakavi vakalailai ni Vakarauwai, sa message tale mai o koya, sa kaya o koya, ma, o ratou ya sa message tale mai, sa tukuna o ratou keitou sa na sega ni toki ni mataka, keitou na qai toki sara na Moniti. A, Moniti, how come? Baleta qo, qo, qo. Au vaqo, raica, au sa kila tiko ga o ratou qo fraud. Au tiko ga qori, sa vaya au qiri vei iratou, tukuna vei iratou, solia lesu tale mai na nodratou 4000. Sa dua ga na veitalanoa, Sunday, Sunday. That's not right. That's not good. That's why they should give the key. Oti ya, sa kaya o ratou, no, they can't give the money. O koya tiko vua na tara tiko na ilavo, o koya tu mai Singapore. Singapore, that's not our problem. Same time, lako au na Facebook. Vei kemudou na Kevin na real estate, dou yavu con, da, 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 rabaraba cake qo o ratou vei na Facebook. Qo sa ni vakarau vinaka dou cakava, dou dodonu me sa toki, you know. Au sa rarawa sara ga, au sa cudru, baleta ni au sa look forward me ratou toki na family qo, qai sa saumi tu na 4000 vaya, e. Oti ga vica na miniti. Sa message mai o ratou mai Coles, o ratou na staff. Boso, e dua na turaga ni Idia message mai qo, Kevin. Koya kerekere me drau veitalanoa, qo na toki ni real estate. Ni dua sa message tiko koya, ni sa yamaraki iratou tu vei na Facebook. Sa dina. Au sa rarawa dina sara ga, baleta ni sa kila tu me keitou sa toki ni mataka o ratou ya, ni sa saumi tu na 4000. Oti ya sa qai message tale mai o landlord vei Filo. A vaqo, qori na fake landlord, qori ratou kila vata kece, era fake kece, kauta mai na nodratou ilavo. Lako au na Facebook, dua na status. Kevin Real Estate, you people are, you know, so and so. Au sega ni vakarau vinaka dou cakava, dou dodonu mo dou sa solia mai na key, qo dou vakarau lawaki ca. Somehow, somebody connect vakadua vei Kevin right away. Saw that post. Yeah, the power of Facebook, you know, Yes, very powerful. Yeah. Because I'm here, what can I do? Au na sega ni tu mai Nadi meu vaqarai Kevin, au sega ni kila mada ga o cei o Kevin, au kila ga o ratou nona staff i Nadi, the one we dealing with, o Kevin, koya tiko mai Lautoka. Sega ni bera ga sa message mai o ratou na staff mai Coles. Ni sa qiri gona yani o Kevin. Via vosa vei boso. Au solia sara mai o koya na naba, au vaqo, qiri tale vua, tukuna vua, o koya me qiri mai vei au na Messenger, au sega ni qiri koya ni kea. A qai qiri mai o koya, kere veivosoti. Sa qai kaya gona o koya, ni o koya sega ni kila na ka cakava tiko o ratou na staff i Nadi ya. So that's why all the misunderstanding and everything. Sa qai tukuna o koya, o koya e handle-taka tiko na ilavo, o koya tu sa lako tu i Singapore, vaqo, sega ni noqu leqa, that's not my problem. Lako i Singapore, sega, me sa dua ga na veitalanoa, ke sa tukuni ga toki na Sunday, toki na Sunday. A qai lako na veiqiriti, everything. Qai next day ya, sa toki o ratou na noqu family, noqu manager vata kei ratou na family. Sa toki to their new house. Sa ratou tiko sara i loma qo. You know, kaya tiko na power of Facebook, you know, how you communicate, how you deal with it. Ke sega ya, sega ni macala o ratou na family ya, se ratou cagina tiko ga ya me yacova tiko qo, you know? Yes. Dina sara ga. So whatever you put there, it's very powerful. It's very powerful. They get the message out kuni vei koya, "Mada ga, I have three laundry business. Au dau make sure ratou noqu workers me cakava na cakacaka dodonu, serve customers nicely. Au dau sega ni vinakata me dua na report vaqo me lako mai, ni sa dau lako mai, I deal with it right away, you know? And that's what you should do. Make sure contact your staff in Nadi, Suva, everywhere. Me ra cakava vinaka tiko na nodra job. But ke sega, this is what happened. They'll come for, we come for the boss, like my laundry business, they come for me, you know? So make sure, remind all your workers, me ra cakava vinaka tiko na nodra job, because our name there, you know? Yeah, Delightful Laundry, my name, Kevin Realtor, his name Kevin, you know? Noqu biuta ga era sa contact koya sara ga right away, koya ra kilai koya. That's why my page is public instead of private, because of things like that for the business, yeah? Ia qo keitou sa mai friends sara tu yani kei Kevin, sa mai oti na drama ya, keitou sa friend kei manager, kei landlord. So sa kerei koya me vaqara mai dua na building Lautoka, so now they're gonna help me. So, you know, that relationship, how it started from there to that, you know, da veitalanoa vakadodonu, make sure they do the right thing, because ke sega, sometimes there's a really con people out there, na con real estate. Da raica ra dau lako mai na Facebook, vakaloloma, you know? So it's very risky. So how to deal with all that, yeah? So me, Raiwaqa on tiko, o ratou mai Kalsa, toso tiko na bisinisi, it's been raining, and then levu na gauna o Kalsa dau musu na livaliva, the power can go off for hours, 5 hours, 6 hours, just shut down like that, no power. So, but that's one of our busiest shop, e? So Raiwaqa sa qai dau veivuke. Na laundry kece kau mai Kalsa ya sa qai dau kau sobu Raiwaqa me lai sava mai kina before the power gets back on. So that's why I'm holding on to Raiwaqa for that purpose, e? Yeah. They're not as busy as Kalsa, but they're helpful when it's needed. Isa. Vinaka sara ga. Ratou marau tiko na staff. The staff are very happy. Ia na noa keitou veivala, ratou vosataki vakalailai na noa. Sa lako mai na nodratou wages na noa Friday, ratou dau veisaumi. No, yesterday, the other day. Sa volai mai 6 hours, 20 minutes, 6 hours, 30 minutes. They don't do that, but they just started. Au sa vaqo, huh? 6 hours, 20 minutes, 6 hours, 30 minutes. So na gauna off na livaliva, o kemudou dabe tiko kere 4, 5 hours, dou sega ni job tu, dou saumi tu full time. Kemudou sa guilecava na part, a? Koya ga na nomudou suka bera qo na 20 minutes, kemudou sega ni nanuma na bisinisi, dou sega ni nanumi au. Dou cut off taka laivi na 20 minutes kei na 30 minutes qori, ke sega. Dou add taka na veigauna kece dou sega ni cakacaka, sega ni dua na customer lako mai, off na livaliva, me musu mai na kemudou sa na 4, 6 hours ya. Same time, sa musu laivi tale na 20 minutes, 30. Business, you know, that's how you have to deal with. Vosa vakadodonu vei ira, say how you things, you know. Kevaka sega, you know, they will abuse, na gauna sa na weekend, dou sota na saumi na kedra lunch, everything like that, you know. So keda me da veinanumi. Au nanumi kemudou, kemudou nanumi au, dou nanuma na bisinisi, so na gauna sega na customers, you sitting there getting paid in full. So, ka lalai vaya, mo ni vakasamataka ni sa veinanumi kemuni tu ga. Sometimes you have to sacrifice for the business, you know. You busy free whole day, na yakavi sa qai busy mai. So make time for that. Dou vakasamataka na part ya. So with business, that's what you have to deal with, yeah? Yes. Vakasamataka this and that, yeah. But most of the time, most of the weekend, au dau sauma na kedra lunch, Saturday, Sunday, even though they just get paid on Friday. But ni keitou sa dau busy, so I said I can have a little extra, you know, to pay for their lunch. But not every boss will do that, you know. But since I'm a Fijian and I've been there, I understand. So that's why sometimes I'm happy to bless them and pay for their lunch. And they're very grateful for that, very happy. Yeah, and speaking of lunch, au nanuma meu tarogi kemuni baleta na lovo o dau, o ni a cakava vei iratou na timi ni Solomoni, na timi ni soka. E rawa mada ni o wasea vei ira sa ra vakarorogo tiko mai, so beka ra sega ni rogoca. Ia, se bera ni o talanoa, ke rawa ni toso tale vakalailai ga i muri. Keitou via raica na ulumuni. Bulavalu, sa bese tiko mai qo Bulavalu, keitou via raica na uluna. Okay. Yeah. Toso vakalailai i muri, right, good. Now we can see LBS. Okay, good. Okay. Toso mai liu na camera. Qori, that's it. Okay. So you move the camera first and then you move back. Back. Yes. Okay, set. Right, set. Okay. Back to the lovo. Back to the lovo. Last few weeks, lako mai na all the team from overseas, ra mai qito soccer tournament in Fiji. Yeah. And then they were referred, o ratou taroga na laundry where they can go. So we were one of the few laundry that were referred to them. And then they said, right now, Delightful Laundry is the best, okay, though. So they messaged me on the page. So we did o ratou na Tahiti, o ratou na Vanuatu, kei ratou na Solomon. Tahiti come and go, eh? Check, keirau sa veitalanoa sara tiko kei manijia, vakataroga sara tiko e levu na ka, taroga sara o koya, vakacava na traditional Fijian food. Au vaka, okay, keitou na traditional food, na lovo food, koya me caka vei na earth oven. Okay, okay, tou rawa ni walei mai na kakana vaqori, where can we buy it? Au vaqo sara, kemudou le vica? Ka sara o koya, keitou le 29, but o keitou, we don't eat that much, but so tale ga na kai valagi vaya, eh? So keitou via tovolea ga me valalai ga dua na vanua. O ia, ke sa donu. Ka sara o koya, which restaurant we can go to? Au sa vaqo sara, don't worry. E sega ni dua na restaurant e volitaka na lovo, o yau ga qo sa na bless-taki kemudou. Ka koya, what do you mean? Au sa na cakava na kemudou lovo. O ia, okay. E a vica? Sega, kemudou sega ni sauma dua na ka, au sa sauma kece na lovo. Ia ko dina, kaya, yes, kaya koya, but me valalai ga, ka vaka sega ni vakabauta, ia. Sa vaqo, don't worry, au na cakava na kemudou lovo. Sa mate sara vei mami Ema, au dau manage-taka tiko na laundry. Au, mami kerekere, kere veivuke. Me caka na kedratou lovo ratou na team ni Solomoni. Okay, luvequ, sega na leqa. A tukuna sara mai o koya na sau ni vuaka, na vica na tagatoa, na dalo, na tavioka, na kumala, na rourou, everything. Sa biu kece mai na budget. It's about 1,500, I think, that I have to take out from the money to me voli kina na cakacaka ni lovo yani, kedratou isau, rau na cauravou, rau caka lovo, everything included, e? Sa mai caka sara yani na lovo, sa kau sara yani, ratou sega ni vakabauta. O, ratou sa marau, sa ratou taleitaka na ka ya. Ia, se bera mada ni ra kana, dua na drama vakalailai kea. O ratou na taukei ni otela, tukuna ratou, sega ni dua na kakana me caka e loma qo. O ratou qo me mo dou lai kana ni tubu e gaunisala. O jam, o ratou e vakatabui, na kakana ga e serve-taki na otela qo, na kakana ga ni otela qo, na kakana qo me vaqori e tuba, e sega, sega ni curumaki mai loma. A vaqo, kua ni leqa, qo na tevoro, lai vaya yani, tou masulaka me make sure me tou kana i loma. Sa qai taroga o ratou, o cei o rau veivosaki tiko vata kei nomudou boso? Sa qai tukuna tiko na nodratou manager. Sa qai lako mai na manager na kai valagi, sa qai mai tukuna vei ratou, sega, na kakana me kau mai loma, kevaka dua na ka au na sauma, kevaka e tabu qori vei nomudou lo, I wanna make sure me kau mai loma na kakana. Sa qai kau i loma. Sa qai o ratou sega ni tarova. Na tevoro, e, na cakacaka me via tarova. Because we just trying to be nice and then I pay all that money, you know. Ia, but na kena taukei beka na kai Idia na Tanoa Hotel ratou tiko kina. Ia, ratou na kai Viti, o ratou na manager, ratou best-taka sara ga me caka i loma ya. Sa qai, imagine, na kai Viti vata ga, e, but I think under their law, nodra boso, they have to follow the rules, e? Sa qai vakadonui o ratou, sa qai vosa na kai valagi ya, na nodratou manager, sa qai kaya o ratou, kerekere, keitou me, we have to. Sa qai kau i loma, sa qai kerekere o taroga o koya na kai valagi. O kemudou kauta mai so na paper plate, vaqo mami ya. Keitou kauta kece mai na ka kece, na paper plate, na plastic fork, knife, na napkin, everything kece sa tu qori, ka koya vinaka vakalevu. Me kua sara ga ni vakayagataki e dua na yani otela qo. Me vakayagataki ga na nodratou teveli. Sa ra qai kana, o, ra kana, sa ra marautaka na vuaka vave, na toa vave, na palusami, they enjoyed it. So kana vaqo, sa baci musumusu tale, taki tale yani, refill, refill. They really enjoyed it. They can't thank us enough, e, na, that what we did. Au vaqo vei mami Ema, kila, so na gauna, we have to share the blessings. Kila, sa levu tiko na customers, sa ra lako tiko mai. O ratou na sega ni guilecava, they'll always remember that. E, sa dua na laundry mai Viti, cakava tu na kete mai Vasigalevu, sega ni saumi dua na ka. You know, they'll always remember that, you know? They'll always remember that. Ia, sa ra qai kana, a qai wase tale na kedratou na staff, ko ratou best-taka tiko ya me keitou curu. Dua na kedratou, ia, dua na kedratou toa, na palusami, na dalo kece, o vaqo, nanumi ratou na kai Viti qori, solia na kedratou na staff, okay, luvequ, a qai wase tale ga na kedratou, kana tale ga ratou na staff, they were so thankful, you know? So, a vaka kila, na ka vinaka da na cakava na veisosomitaki mai na kena vinaka, you know? So, o ratou na kai Solomoni qori, they'll always remember. Isa, dua na gauna keitou lai qito saka tu i Viti, keitou qai lai sava tu neitou soli me dua na laundry, ratou qai vakani keitou na traditional food, you know? They'll always remember that. So, na ka lalai vaya kece meda vakasamataka, you have to spend, put the money out, vakani ira ya, you know, and they'll never forget that. Ratou kana. Kaya ga o manager, ira na kana ga valalai. O, ni sa biu na kakana ya, ra oti kece kece, refill tale, refill, ira cauravou, ra via kana, you know. Ira na kai Solomoni, vaka ga na kai Viti, they like to eat. And kaya kai valagi, sega ni kila na ka e tukuna tiko, ira na gone, they young, they eat. They love the palusami, they love the pork babi, the dalo, toa babi. E, So sa lako mai o mami ya, sa qai cicivaka mai o dua tale ya 300, me ratou vakavinavinaka me sau ni gas. Sa qai tukuna o mami ya me sega, ni tou boss ko sega ni vinakata qo, nona vinakata ko me bless taki kemudou, ni marautaka nomudou sa ka ratou, no, no, tell your boss no, please, please. Sa qai ko me 300, nodratou vakavinavinaka. E, Sister June. Kila na ka ya vaka na ka iko tukuna, they will never forget it. They will never forget. Sega ni guilecava. Sega ni guilecava o ratou, era kai Viti na cakacaka tiko i kila, kila ko na ka lalai vinaka da cakava era na sega ni guilecava. You know, they'll never forget whatever little things we do. That 1,500 can be replaced with more customers coming, you know? Yes. Sa qai tukuna o koya, o manager, o koya sa na veivuke me find a way, ni o koya part of the committee, vei na tournament ya, me sagai me next time me caka na tournament i Viti, ira kece na mai qito vaya, me sa promote taki ga vei iratou Delightful Laundry, me sa kau kece ga mai nodra laundry vei Delightful Laundry, na vei team kece and all. Nodratou ka ni vakavinavinaka, and they were so happy with their laundry every day. Sister June, o kaya na nomu kauaitaka na nodra savu ni nodra isulu. Yeah. Sega wale ga ni isulu, na kedra kakana, na nodra nanumi tale ga, e. Ia. Na vakalevu June na ka ko cakava. Ni sa taroga mai vaya o koya, au sa vaka, au sega ni kila, o cei tale na, i liu, dua na vanua dau volitaki Love of Food, but I don't remember. And then I said, o yau sara ga mo sa cakava na Love of Food. Thank you to Mami Em, o ratou mai Viti, you know, they can do that, eh? Yeah, because o ratou tale ga, they did the love for our reunion, family reunion last year. They did that too. It's so nice when you're nice to people, when you want something, they just run and they just do whatever you want because they know that you always think of them too, you know? Yeah, you take care of them, they take care of you. Dina taucoko. Ia, o rogoca ni sega wale ga vei ratou na Solomoni. Did you hear anything from any other team? Did they hear about the lovo? O ratou na vakanikini ni Tahiti. O ratou na, era tiko tale ga kea Vanuatu and all. And then I think they shared some food to them too. But ira vaka, they couldn't believe it that somebody could do that. But only in Fiji we can do that, you know? Yeah. E sa vaka na noda hospitality, e, June? Hospitality, that's what I told Mami Em, me tukuni vei ratou na hotel ya, you know, we're not doing this for money, we're doing this for us, you know, for us Fijian people. They always say Fiji the friendly island, you know, and at least, even now Fiji change, at least some of the things like that, we still have that, you know? The friendly islands of Fiji, the good people, so Yeah, but I did that, and some of us, we still good, you know? And what has been the feedback so far? Maybe for the team. Ia, ratou sa vakavinavinaka, ratou taba mai, they can't thank us enough, and they said, nodratou team me lako tale mai qo na women's team, me mai qito tale next month, I think. O ratou na mai sava tale ga nodratou laundry every time now they'll come. Sa na mai sava nodratou laundry, and they try to get the committee to introduce us to just everybody come to Delightful Laundry. Sa raica ya June, na ka lailai o ni cakava ya, it's like e dua na sore ni kau ni tea, e? Seed, eh? Yeah, it's a seed. And then, you know, sometimes we think of the money, oh, 1,500, that's too much money. Qori sara ni saumi kina na kedratou isau na staff, you know, little things like that. But sometimes when you want to bless or seed like that, you don't think again twice, you know? You just want it done, you know? And then you see these people, ni caka mai na kedratou itaba na video, na levu nodra marau, you know? When you see the people, the joy with what you can do, it make you feel good, you know? Like, imagine you, and it's, don't know, maybe it'll happen to me, is people bless me again, you know, bless the business. So that's why sometimes you just have to go that route and just do it, you know? Really, from your heart, just do it. Don't think of the money, don't, because that money will come back hundred folds, you know, that blessing. You just have to think that way because when you see them eating and enjoying it, they really love the food. And taki o ratou, taki, taki, na cauravou, you know, they love to eat. Au sa vaqo ga vei Mami Em, wele, tou sa masu vakalevu me ratou kua ni toka, ni ratou lai qito tale ni mataka. Sega, no problem. Ratou qito, everything is good. Everything is fine. Sa mai wara tale ga manager ni sa full time mada ya. Ra qai kauta tale na kedra na rumu to go tale ga. Vakarautaki tale toka ga na to go kece, everything. Vaka me voli nodratou bilo, voli nodratou whatever. Buy, buy, me so kedatou vakarautaki kedatou sara ga yani, sure enough. And then sa kerekere sara ga manager me kua ni vakayagataki dua na yani hotel, because ni na hotel, ratou na hotel na lai savasava, and that's not on their list. So they were very grateful, and I was very happy. It makes me happy sara ga when I do things like that, you know? Yes, June, e vaka mai, kila ni da dau cakava e dua na ka vinaka vua e dua, ena sega ni sauma tale mai vei keda. Yeah, it's very but come around the other way, you know? Yes. And the pick and drop services in Nadi sa flow, busy. Oti ni vei ratou na staff, dau raica tiko na part ya, you know, na Kalou rai tiko is not blind, yeah, to see all the little good things we do. And this team, they never believe it that a laundry will feed with the traditional food from Fiji. Totoka sara ga, e, and well, you represented Fiji, e, na nomu cakava na kakana ya. And they will never forget. Dina ni ra na lesu tale mai ra mai qito. Na experience ya, it's icing on the cake. E? Yeah. Ratou sa qai taroga tiko, i vei o boss? We want to see the boss. We want to meet the boss. Sa qai tukuna ratou, o boss ka ko dou vosa tiko kina qori, dou taroga yani vei koya when you gonna meet them. Sa qai vakamacalataka vei ratou ni au tiko America, my business in Fiji, and I'm helping the Fijian people, ra struggle tu, ra vaqara cakacaka me veivuke vei ira. But I'm praying one of these days I will come. And sa kaya ratou, keitou sa marautaki sa rogoca na vinaka na nomu business, you have three shop, da, da, da. Oh, yes, I have three shops. Sa vakavinaka tiko mai o koya, oti ya sa tukuna sara o koya, o lesu tale mai Viti na gauna cava? O, io, sa masulaka tiko, qo noqu sasaga tiko me dola tale vica na store, me rua tale beka vata noqu commercial laundry. Ia, but me caka rawa ya mo qai lako yani, kaya o koya, okay. E caka rawa na commercial laundry, but commercial laundry is very expensive. So I need the so and so, this and that. Oti ya sa vagagalo o koya, sa vaqo o koya, okay. Kina tale sa message mai o koya. Anyway, ke ko vinakata dua na veivuke vei nomu commercial laundry, I'll be happy to be one of your silent investor. Oh, sa kidacala ni sa tukuna mai o koya vaya. Au vaqo sara, oh, thank you very much. Au vaqo, sa na Kalou, e, na ways to goes around, you know. Ia, kaya o koya, now you know our contact, and there's na any friend, iko vinakata na veivuke, I'll be happy to be one of your silent investor for your business. Because keitou sega ni guilecava rawa na nomu yalovinaka, nomu cakava vei keitou, na keitou vakayakavi na siga nikua. Yes, June, vinaka. I think on all our behalf, keimami vakavinavinaka, e, vakavinavinaka vakalevu na nomu yalovinaka, vaka na ka o tukuna, money will always come back, e. Money will always come. Na experience eratou vakila na timi, they will never forget that moment. That moment, they'll never forget, and they really enjoy the food because sa marautaka. They really loved it. And Mami Emma taba mai, ratou taba kece mai, caka na video. A bera ga o Mami Emma kei luvena o Jone, na musumusu, na dalo, na palusami, na ka kece, me sa tau tiko ni loma ni tray. We just eat and eat, and they loved it. Ra lelevu. And speaking of Mami Emma, and, you know, I've seen her photos, au sa raica na nona itaba. She came to you on your book, Yes, on my book launch. You met her. Yes. Au via tarogi kemuni ga, June, in terms of na itavi levu e qarava tiko o koya, you know, for you and for your business, na nona tiko mai Viti. Kemudrau a sota mada vakacava? My dad and my mom, somehow they related to her husband. O turaga ni ovisa Samu Matakibau, turaga ni ovisa Vacegu. Ia. O koya vata kei my father's side, dua na veiwekani tiko i loma ya. But I never met her when I was in Fiji. So keitou qai mai sota na nona lako mai ke, mai cakacaka i ke, caregiver. Oti ya sa mani lesu tale. Na rau veiwekani ya me yacova tiko mai qo, keirau sa veiwekani. Like, more likely they are my family now in Fiji. Yeah. O koya eratou na luvena, na makubuna, na luvena na son, au vakayacana tiko na gone ya, vaka mai au na yaca tiko na gone ya. So he, baby boy, au sa qai vakayacana me yacana o Julian, it's a baby of love, in the book. So, ya noqu yaca. Sa, niu vakaraici koya tiko na nona lako yani na book launch. Au raica ga vei koya, koya dua na marama yalodina. Tiko dina vei koya na yalo ni lolo. Qori sara ga. Keirau, we very blessed to find each other. And for now, o ratou sara ga, o ratou na luvena, and also my family right now. And I'm very blessed with that. Yes. Se a dau vakau ratou stand, ratou lako lai kana na restaurant, Mother's Day, a dau vakau tiko na restaurant. I always help them in any way I can, eh? Yeah, but then it's under, we are blessed to have those people around you, you know? Yeah. Sa dredre na kunea na tamata dina gauna qo. Dina taucoko, dina taucoko. Vakasama mada na nomu semata na veiwekani vei mami Ema, ki vei na marama tinamuni? My biological mom? Yes. My biological mom, she went back to Fiji on January the 4th. Yeah. So we don't have any more relationship till today. Yes. Because it was very complicated from the time I was small till the time she came here. I was so looking forward na lako mai ke, me keirau mai reconnect. There were so many questions. I want to spend time with her, mo vatarogi koya, you know, what happened, my dad, and did you ever think twice to give me away? Kila, those kind of questions, because we heard stories, and even the young mothers, no matter what, they just hold on to their child, you know, like they just couldn't let go, whatever it is, you know. Yeah. But that didn't happen because of her, sa mai rawa kina job, she just left. And that was it. Yeah. So I kind of regret bringing her, but at the same time I said, you know, I just do good about it. But come to a stage, I just have to let go that relationship won't work. And I have all these women, you know, like Mami Emma and so many women here. One lady, Auntie Ana Bola, Chimaima Watiluke. You know, these people, they play a mother's role when I came, and I'm very blessed. Lucy in Hawaii. You see, most of the women, the ladies, are just my friend. They're more like a big sister and motherly to me, because that's what I didn't have until my mom left in the 2000 when she passed away. So when I came here, I find all these women to be my friend and to be my mother's friend and stuff like that, you know. A qai vakacava na marama ko sa qai susugi kemuni, June? Yeah, that one, nikua vakasama tiko vakalevu noqu play-taka na sere ya, No Charge, you know? And like I said, I was in Kila. I didn't know she was my adopted mother, and I didn't know ni o keda na tamata keda rawa ni adopt-taki vaya. Au sa nanuma ga, ira ga na noda parents is our parents. I didn't know that we can be given like that. But she was my angel when I find out, and she was the best mother I ever had from the time I was born till the time she left in 2000, January. Very grateful for her. Koya na ka vinaka kece ga me solia vei au, koya understand-taka na gauna sa transition tiko kina, na gauna dau moku tiko kina ta, koya dau, sa dau tagi sara ga koya, dau na gauna sa kaya koya vei ta. Sa vinaka ga mo vakamatea ga na gone qo, sa oca na raica tiko na dau moku tiko, moku tiko, you know? Like, this is how she became, and what can we do? Kedaru sa na lomani koya ga, o cei tale me na qai sega ni lomani koya? So she was the best that I had, noqu tubu cake tiko mai, me yacova mai na gauna sa mai mate kina. Ia keitou lotu Kavitu, ni dau lako mada ga koya na keba ni tokasa, e a rawa ni vica tu na siga ya au sega ni vuli me keirau lako vata tu ga me kau tu ga ya. Biuta vale ga na ivola. Me tukuni tu Maji ya me kauti au ga o koya. Lai one week tu ya se more than one week ko sega tu ni vuli. Me keirau veikau tu ga na veivanua kece ga me kauti au tu ga o koya. Dau veimacawa na every Thursday dau caka na veisaumi. Dau kaya ga o koya me keirau lako vata tu ga i tauni vaqo na qasenivuli sa cudruvi au mai, sa dau miss tiko ga, sa dau volia tu ga na ivola ni sa vakaraitaka kidava ni sa lasutaki tiko na tauvimate every Thursday. Ia na levu ni rau very close there. And how she loved me the way I was till she passed away. Sa raica na nona loloma, ni o ri, na nona susugi iko, na nona loloma o raica mai ya, o sa mai vakadewataka tiko vei ira kece o ni mai veimaliwai. O sa mai Amerika, vei ira tiko mai Viti. A lai yaco vei iratou na timi ni Solomoni. Yes, I remember, na gauna keitou sa dau lako kina lai lotu, Saturday, na lotu Kavitu. O koya sa dau yadra vakamataka lailai, vasaqa, keitou breakfast na keitou vasigalevu gona me keitou lai kana i valenilotu. Baleta na valenilotu, keimami lotu ena mataka lailai, so na sigalevu, oti ya qai yakavi tale, qai tekivu tale na lotu na yacana AY, me qai suka na oti na 6 me dua na matanisiga. So na keitou kakana ya sa kau tu ga, oti ga na lotu keitou sa dau vasigalevu i kea. Qai dau vasaqa tu vakalevu o koya me veisureti vei ira na lewe ni lotu me ra kana. Ia, o sa dau vulica tiko mai kea na dau loloma. Even though we don't have much, but I've learned that how to share. She always tell me, ni sa vasaqa, se o cakava dua na ka, cakava vakalevu mo vakani ira tale na kena vo, mo vakani ira, make sure me ra mamau, me there's enough. Na Kalou na qai vakalougatataki iko, you know, bless you like that. So that's what I learned from her. Dau oti ga vaka na lotu. Ia na kakana vasaqara tiko keimami rawa ni kana vata kei ira e lewe vica vata oti na lotu, keimami kana mamau. So, au sa mai lotu tiko i ke. Oti ya qai sa tiko na women's tear group, keimami sa dau wase vava. Sa qai dau sa na gauna ni tou wasewase me keitou ni tou vasaqa na Masiga Tabu ya. Ia. So levu na gauna, era na marama ya ko keitou lotu vata, keitou group vata ya, era sega ni dau via veivuke mai. Me dau tukuni keimami soli, me ra ni au na qai vasaqa vavavi, they don't want to. So sa keitou cakava kece kece ga ya, sa keitou sega ni guilecava na ka dau kaya na cakava, baleta ni sa lako mai na blessing ya, e sega ni lako tale vei ira na vo ni marama ya, sa lako kece sara ga vei iko. So, vo ni datu o regret, like, waiting for them, just do it. Do it yourself. Vasaqa ni vale, vavavi. And that's what I did. Sa qai dau lako mai vaqo, sa dau cudru, radini talatala ni kila ko na koya that some don't help, eh? Sa qai dau rokaki talatala, "Why you doing this? Why you doing that?" Au sa qai kaya gona, "My mom taught me when I was small. Noqu tubu cake tiko mai ni au sa dau cakava dua na ka lailai vaqo, cakava na yalomu dina. Veitalia ke ra vakadatu vei ira na kena vo. You do it, because when the blessing comes, it all come to you." Na sega, na blessing ya na sega ni tawase tale, na lako sara ga vei iko. So that was before the laundry, before everything now. So that was like my seed at that time. Noqu vosota ya, and I was staying in Sacramento. So sa dau oca mada ga me da lai volivoli mai. Oti ya me na qai vasaqa, me na qai masamasa tale na kena ikana. Sa da qai draivataka cake tale mai Sacramento i Santa Rosa. And it's a lot of work, you know. And now I look back, that was planting seed there, and then qai dau oti na lotu mo raici ira tamata ra marautaka na kakana. E vaka na, ko na oca ya vaka all out of you. Ni o raica na nodra marautaka, e. Tuva na senikau, everything. So, must never forget what my mother taught me from that time. Totoka sara ga, e vaka nikua da vakananumi ira tiko na marama tinada. Vaka na nomu loloma kei na nomu veikauaitaki tu. Sega tale ni dua e tiko vakayawa mo vakamurimuria. E tiko sara ga nomu loma ni vale. Yeah, that's right. Even now, yesterday, dua na noqu neirau friend, eratou tiko i ke, au, na macawa vica sa oti, dua na agency tiko i ke na, cava na yacana, na Bula Agency, Bula Fiji Agency ni Aunty Wati vata kei Uncle Etuate. 2 years ago, sa sega noqu job, au rawa ni cakacaka tu vei iratou. So, oti ya, dua na vale ratou cakava me keitou qai lai rent kina, au vata kei rau na gone yalewa ya. So we were roommates. And then, I never forget, au sega ni guilecava na veivuke ya. Because I never work in the agency, always work private. Au sa qai vasaqa, sa qai kau mai lai kedra vasigalevu, vaka ni vavinavinaka vei iratou. E kana ratou marautaka, they enjoy, you know, we don't forget, ira vukei keda dua na gauna da gadreva kina veivuke. So na bogi gona, sa qai lai kauta mai na tray, pa se kauta na vica na vula. So keitou sa qai sota vata kei rau na gone yalewa ya, ko keitou roommate vata. Keitou sa veimarautaki sa dede, keitou sa qai laki tu lai vakayakavi. It was nice. Noqu kele mai, dua tale noqu itokani tale ga o Roni, keirau lako lai dinner. The other day, noqu neighbor mai Viti, keirau lako lai breakfast. So nice, you know, ni o vacegu mai vaqo, you know, iko mai vavinakataka nomu veiwekani. Kila sa na gauna da qai raica ga na Facebook, isa, sa leqa o kaya, sa, oh my God, sa na gauna da veivolekati sara tu ga vaqo, but da sega ni sota, da sega ni veiraici, you know? Ia, so, au dau marautaka niu lako mai vaqo, sa dau masulaka vua na Kalou me vakarautaka mai vei au na tamata mo mai spend time vata kei ira, da mai veiwasei, veidovi, you know? And it was so nice. And yesterday, it wasn't planned. Me keitou lai vakayakavi kei rau noqu itokani ya. Au sa qiri sara ga yani mo lai kauta mai na dishes. Sa qai rau galala sara ga rau tu i vale. Keitou lako sara ga keitou lai vakayakavi, keitou talanoa, keitou veimarautaki. It was so nice. But, you know, when you think about it, na Kalou sa tu na tuvatuva, apart from us, you know? Ia, dua tale na veiwatini, rau dua na vakayakavi. Rau gona sa cancel mai. Au vaka, o, me sa lai kau sara mai noqu tray. Au sa qiri sara. Sa lai kau mai na tray, vaka, cava kemudrau cakava, sega, kemudrau sa vakayakavi, se bera. Okay, tou lai dinner. Ole, that'll be nice. Sa lako sara ga vaka, au pick-taki kemudrau, au drop-taki kemudrau. So we went, it was so nice, you know? And it's nice, just da mai tu vaya vaqo, me da dau vavinakataka toka na noda veiwekani, veivanua kece ga, you know? Because we are so blessed. Vaka dau kaya tiko, so dau live vaqo ra vosavosa mai valialia. I just laugh at it. I liu vaka dau rarawa sara ga, I fight back, you know? Now I just laugh because I look around me, I'm living in a nice place, nice car. All these I just dreamt about. Ia na vanua qo sa qai kauti au mai kina na Kalou. Au mai tu na vanua qo dau tatadrataka tu, you know? So, sa vinaka ga me da sa vavinakataka toka na yaloda, vinaka na noda veiwekani, na ka dredre da sotava, da masu taka ga vua na Kalou me qai take care of it, you know? Au raica tiko na itaba ni nomu vava, na Talanoa ni Kedis. Yeah, Talanoa ni Kedis. Sa, when I was growing up, sa lai vuli class one. Au sa sega ni taleitaka sara mo lai vuli, au sa via lako ga mai vale, au sa via dro mai vale, au bese sara ga na via vuli. Sa qai, o na, 2 weeks me dabe tiko vaqo i tuba na classroom, au mo tu cake ga mo raici koya ni dabe tiko, sa qai. O na lako vata kei na mataka lailai me cava ni suka na vuli. O na me dabe tu ga i kea, ke sega au sa dro, mo sa via lako tale i vale, sa sega ni via vuli. That's how close we are. Kila ka ni kau tagi, vananuma lesu tiko na gauna ya, e? Au sa kaya tu ga, au sega ni via vuli, sa kaya, au na lako vata kei iko luvequ, sa qai. I think there was few of them was, era dau dabe tiko i tuba ya, vata vei keimami na gone, keimami sega ni via vuli. Ena gauna vuli mai kina noqu Kedis, noqu school bag, so excited mo lai vuli. Au sa yaco mai koronivuli, au sa bese tale via vuli, au sa via dro tale mai vata noqu Kedis kei noqu new bag, noqu school lunch box. Sa qai dabe tiko kea ko 2 weeks i tuba me, mo varaici koya tiko me make sure she's there, then I'll be in the classroom. So after 2 weeks, au sa qai manage to go on my own. Da raica na, the sacrifice she made for you. She made for me, yeah, all those time, and that's why au sa dau miss-taki koya, e, ka mo tukuna tiko, au diva mada ga me bula tiko qo koya me raica na vanua sa tu kina qo, you know, how I will give her back, e? And keitou, mai neitou vale, era na kilai au, era na kila keitou tiko i Saioni. O Kalabu Fijian School, tiko vaqo i Kalabu, i vaka i Tovata sa na ya. O keitou me takoso mai vei na uciwai, keitou qai yaco ni koronivuli. Suka mai na yakavi, takoso tale mai vei na uciwai. Ia, na gauna sa dau tau kina na uca, na uciwai ya, sa dau luvu sara ga, keimami sa sega ni takoso. Kevaka sega dua na kuitaki, keimami sa muri ga vakabalavu na gaunisala. Dau bale vaqo i Laqere, qai lako ni vaqo i Sila, qai lako cake yani. Ia, ni sa dau draki batabata, kila ga mai Viti sega na hot water, e, sega na heater, kila ga keda mai Viti. Koya yadra vamataka, toka na wai katakata, sa qai dau mix-taka koya na wai batabata, na wai katakata, mo sisili vei na warm water, mo kua ni liliwa. Sa qai dau tawili vinaka, vawaiwai, va-Vicks. To keep me warm. Oti ga qori sa na gauna, Era na marama, era na neighbors, era sa dau, they contact, me ra put in, me saumi kina taxi me keimami vodo kina. Qai so na gauna me dau lako yani o koya, sa bera, sa ratou enough, era ga na tina ni gone me vodo ga na luvedra. So, au vata kei so tale ga na keimami sa na sega ni vodo na taxi, keimami sa taubale ga. Keitou sa na vasuwai ga, sa na qai taga neitou uniform, neitou vava, vata kei na neitou school bag vei na plastic, me keimami qai lai veisau i koronivuli. Keimami sa qai taubale tu mai ya, sega na vava, pato, tau na uca, lako mai na motoka. Pasitaki keimami, pasi mai na wai vei na pothole, everything. Duka neimami school. I never forget those days. Kila, dau vakasamataka na bula dredre da sotava, you know. So na gauna sa sega na ilavo vei na me saumi kina na taxi me keimami vodo kina lewe vica. So keimami sa dau taubale ga, keimami so na gone keimami sa dau vakaloloma. Our parents couldn't afford it all for their taxi. Keimami sa qai dau yaco i koronivuli, sa duka neimami sulu, keimami sa qai lai veisau, keimami sa bera. Sa qai dau luku tale neimami sulu, keimami dara tu ni a tawa na plastic, keimami sa qai va uniform, keimami sa qai cici yani loma ni classroom. Sa da liliwa, you know? And sa na gauna sa da kila, like now, I look back, dau vakasamataka sa dau tagi, like, na bula dredre, you know, so qo sa ra dau kaya ni sa mai va business, sa rawati, I'm so proud of you. I'm so proud of you, but they only knew what I have to go through from that time to where I am today, you know? Na veilaveti na Kalou, mai na vanua vakaloloma ya, kei na vanua sa mai tini tu kina qo, you know? Ia, sa da masu tiko ga, da vakavinavinaka tiko. That's why I like to share my story, baleta because I know some people will be listening, they'll be going through it right now, you know? But dau vinaka da sotava na ka dredre, na ka vinaka sa dau wawa tiko mai muri, you know? Me da kua ni yalolailai, da cakacaka vakaukauwa. Na noa ga na biuti koya na tale na noqu vava. Like now, I can't count how many shoes I have. But au sa dau, when I was small, I thought about it, yeah. When I primary school, au sa dau dua toka na vava na KDs, KDs, from class 1 to class 8. Yeah. Na gone ya, o ratou noqu neighbor, ratou vuli Saint Anne's. O ira vaqo sa vuli mai na nodratou kung fu shoe vata na nodratou sitokini. Oh, same time tale ga au sa mai dua tale ga kung fu shoe. Ia na gauna ya, when you wear kung fu shoe socks, it goes with the dress, eh? Ia, au sulu vata ga, au sega ni dress, au sega ni via kila, au via dua ga noqu kung fu shoe. Kena sitokini. Na sitokini white, eh? Cia, sa vaqo sara o yau na, au via dua noqu kung fu shoe. Cava na kung fu shoe? Awa, me suka mai ka na gone ya, mo na qai kauti koya mai, qai suka mai na gone ya sa lai laundry mai, me vakaraitaki vei na kung fu shoe. Luvequ, qori na nodra vava ga na yalewa. E sega, era qo na kai China dau dara, era dau karate. O yau tale ga era dua na noqu. Oh, sa kaya koya, o tamamu na vamatei iko. Na, o ta koya na vodo na gauna, koya na sega ni dara i koronivuli, koya na suka tale mai na yakavi, au sa na suka tale mai. Kua ni leqataka me mo leqa mai na kung fu shoe. Qai sega ni veisaumi a Thursday keirau sa lako. Sa lai vakarau noqu kung fu shoe vata noqu sitokini sa voli mai. Qai Friday au lai vuli sa coba tu noqu kung fu shoe, noqu sitokini. Nomu na, e? Never say never, e? Never say never. Kaya koya, make sure ga mo vunitaka vinaka nomu kung fu shoe ni sa suka mai o tamamu. Friday a sa coba noqu kung fu shoe, a sa marau noqu white socks. A sa lai va show off vei iratou noqu friend. Sa vaqo mai o dua na qasenivuli a Master Sep Pearson. Ei, na cava na dara tu na vava qo kei na sitokini? O na sulu vata ga sega ni lako vata kei na sitokini. A vaka vei iratou noqu friend. Okay, lialia tu qo na wraparound skirt, sega ni mai sulu vata ga. They just laugh and, kila, like, my life was, I just came out the way I want to be, you know. I was not scared of anybody and I just do what I want to do. And there's people around me, they just have to adapt and get into the system with me. Yeah. So, kila, dau vakasamataka, you know how people say, kila, na gay, na mataboko. This world is all for us, and we just have to learn to share it. And kila vei kemuni so beka na luvemuni se vakarorogo tiko mai, era malumu. You just have to love them the way they are. That's just what happened, you know. Never mind, the Bible say this, all sin is the same. No one is bigger than the other, you know. And then I look back, vaka like, so na gauna ra dau bullytaki au so na gone in school and all, au dau tagi mai vei Na, dau kaya na, vakaukauwa ni ra valu mai, valu yani, ra teke mai, teke yani. Au sa qai dau cakava. Na, o kaya ni vacuki kemuni, ko qai vacuki koya tale yani. Qori levu ko raba cake ira yani. Kua ni malumalumu. So that was my life growing up, you know, and everybody just have to adapt to me. And then I look back, I was so happy. And then dau caka na PE, all the boys go and play rugby, all the girls go play netball. Ra lade tiko vaqori na girls, ra liku lalai ni PE. Dua tale tale na shorts lailai, cava toka, au lade tale tale na kena maliwa na girl. Au bese na lai rugby, au bese. Au sa dau tu ga vata kei na girls. So the teacher just have to accept it. From primary school to high school. Au sa qito netball tu ga, au sa sega ni via qito rugby sara ga se dua na activity ni tagane, au bese. And from that time, everybody just accept me the way I am. And I was so confident. And then I just have to deal with it and find a way. Mo rawa ni kila so na gauna i ke, ra dau via depress, ra dau lai counseling, you know. Keitou mai Viti e sega na counseling. Keitou lou saba tale, tou lou moku tale. So we have to figure it out, you know. Au vosataki, au cudruvi, au moku, but it didn't stop me for what I am, you know, like what they see is what you get. And I'm proud and I was so happy that I did that, you know. Sa qai vakacava na SYBO? A qai volia nomu ta? Ia, au sa lako na high school i Sila Central, sa ra gone kece ga sa ra vaka SYBO. Io, se K District ga. Au vaqo, na, au sa bese na vaka KD, kerea sa ra vaka SYBO. Ia, vica na SYBO, check, kemada na vaqo, noqu ta. Gone kei sa dua na macawa, sega ni voli na SYBO. No, me valalai. Na, sa qai tagi tiko ga au vei Na, tagi tiko ga me yacova sara ga ni sa lai rawa mai dua noqu SYBO. A caba sara noqu SYBO, sa lako sara lai vuli. Au sa marau ni kila ga ni da gone, da veimurimuri vaya. Au sa big girl sara o yalewa, sa veigone yalewa sara, sa sega ni via vaka KD, sa oti na kung fu shoe, sa caba tu vua noqu SYBO. Kila ga ni tau na uca, e, tau na uca, sa da lako vaqo, sa katakata na siga, sa mamare mai na boto ni SYBO. Oti ga ya sa qara sara mai na SYBO, au sa tukuna sara, ina, noqu SYBO sa kabasu tiko. Okay, luvequ, kauta qori e $5, tukuna vei ratou na shoe repair, me cakava, tamamu na sega ni volia tale. A lako mai vei au shoe repair, sa caka sara na botona, dua tale na patch. Ia, patch, sa caka. Caba tale mai o girl na SYBO, fire. Suasua, tau ni uca, suasua na SYBO, katakata, sa baci oti tale vua ko na patch ko caka mai ya. Sa baci kau tale yani. Na, sa baci caka tale noqu vava. Okay, soli tale mai dua na $5, sa baci caka tale na SYBO. A baci set tale mai noqu vava. Oti ga sa qara tale mai. Qai kau tale vei shoe repair, sa qara. Oh, no, no, no. Can't do that shoes. No, throw that shoes. Sa dua tale na ka vou, e, sa oti vua. Sa oti vua. Sa qai tukuna vei ta, sa tukuna sara ga ta, sa sega ni rawa sara ga ni curucuru mada ga me saumi, e. A qai mai qara tu na botona, sa qai dara tu ga vaya, qara tu na botona, sa qai katakata ni siga, kama na yavaqu, tau ni uca, suasua. Ia. But au sa sega ni vinakata ga na KD, sa vinakata ga na SYBO ya. Ia sa kabasu tu o SYBO, sa sega ni repair tale vei shoemaker. So, kila da qai vakaatamtaka lesu, ni sa mai levu tu na ivava, you know. A mai levu tu na isulu, sa levu tu na, ya, ni sa sauni, koya na ka kece tu, you know, na tadrataka tu, e. Sa qai mai, a mai overflow tu qo, sa da qai raica ga kina na loloma na Kalou vei keda, e, na veitomiki mai. Na gauna ya kei na gauna qo, you know. Ia, na sara ga. Nikua sara ga, June, o lako, e levu nona yaya sa tu ga mai neitou farm, e, mai Gasaudrau. Nona lako mai, sega ni levu na isulu koto mai. Ia. Qo nona mai dolava tale nona droa. Na binibini sulu sega ni rawa. Ko sa mai vakaraica tu. Na binibini sulu mada ga lai solisoli tiko koya na koro. E vaka ga e vure tiko mai na ka qo, e da qai raica. Ni da solisoli, ena levu drama. Drama, ia. It comes around. Ko sa via oti toka beka qo, e va beka na yabaki se vica au sa qai volivoli vava tale qo. Ia, se tiko mada ga, koro tiko na storage, se tiko ga vei na box. Ia, au sa oca na levu qaqara tale na storage. Ko qo sale, sa voli ga mai, sa ra tayana tu qo, sa ra daramaki tu. And I always like to share the story, kila, to inspire others, you know, dua na gauna o vakaloloma tu. Dua toka na noqu pea vava, dara i vuli, dara i lotu, dara na soqo, one pair of shoes, one. Ia. Noqu isulu, e vica ga na pea. Niu sa da lako vaqo lai lotu, se dua na soqo, kena sa kila vinaka sara tu ga da me da dara, ni vica tiko ga noda pea isulu. Gauna qo na levu ni sulu, me lako vaqo da soqo. Ia me vica na siga se vo, mo sa plan taka tiko na da mo dara, ni sa levu. You know, o sa sega ni kila which one to wear because I have so much. Ia. So, da vakasamataka lesu na gauna ya, e dua na cousin ko sa tiko mai Australia, a Malaini. Ko beka vakarorogo tiko mai, bula ma. O koya o Visa, at that time she was staying with us. E dau volivoli mai o koya na t-shirt. Kila na gauna ya qai dau cut short tu na t-shirt, qai volai tu vaqo kiss, se love, me musu tu ga vaqo. Ka vica na nona, o, sa domona sara ga na t-shirt ya. E yali ga o koya, au dreta mai, au dara, au caca ginigini tu ni tou neighborhood ya. Dau suka mai o koya na job, sa raici au sa caca gini tu, sa na yawa tu na top. Ka volai tu kina na kiss, na love, na love sa job. O, sa dau cudru sara ga o koya, cudru, sa cudru dina sara ga, sa dau vosataki o yau. A dau tagi gona ni sa dau lomani au, e. Au sega ni via kauwaitaka. Vosataki au se cava, mo dara mada ga na top ya me ra raica mai ira na neighbors ni sa dua tu noqu top mo volai tu kina kiss. Na gauna ya, e, na bula ni sega, na bula ni waca. Ia, sa qai. Na siga, sa qai mai. Sa veisau na mata ni cagi, na gauna ni bula vakaloloma ya, sa veisau. Sa levu na isulu, sa dau sarasara tiko mai o koya, au raica kila ni, you know, ni sa raica tiko o koya na levu ni isulu. Ke vakarorogo tiko mai, mavosoti au. Tou buta kora tiko na nomu isulu, ia, nuitaka dua na siga daru lai sota i Viti. Mo na vakasaka lesu vei iko na loloma ya. Isa, dina sara. Au kaya ni da dau, vaka na ni da vinakata so na ka qai sega, e. Sa dua na ka na kena mosi. O, sa mosi, sa da wainidiva tu ga, sa da rai tu vaqo, sa da tagi. Kila, sa da vaka na gone, you know, there's so much you want, eh? And then you don't have it, you can't have it. Vaka ko tukuni tiko ya, au sa biu vuli, au sa vaqara cakacaka, meu sa lako i Ba vei noqu momo. Meu sa lai vaqara cakacaka vei na nurse, vei ratou ni caka mai lo ka na ka vanua va i Ba. A sega mada ga na suitcase, sega mada ga na bag me tau kina isulu. Au sa qai lako vei neighbor meu lai kere suitcase, au kere bag. Sa qai tukuna o ratou ni sega tale ga. What they have is just for them. There's nothing to share, me give out, to be borrowed. Because I'm going, they don't know when I'm coming back, I'm not coming back, you know. Au qai rai vaqo, dua na plastic tapusi e lutu tu vaqo na nodratou loma ni vale. Au sa qai kerea na tapusi bag ya. Me kevaka ratou raica se laivi au ya sara ga me noqu suitcase. Sa qai soli mai na plastic ni tapusi, sa qai mai tau vinaka, lobi vinaka noqu isulu. Sa qai biu i loma, au sa qai laveta tiko ya me vaka noqu suitcase. Ia, noqu vakasama, o yau, sa vaqo tu noqu vakasama. O, era qo na raici au mai, era sa na kaya sara ga sa levu noqu ilavo, ni lai volivoli tu i tapusi, you know? But niu sa taura tiko na bag, ia sega ni kila tiko ira na, sa noqu suitcase sara tiko ga ya, ra tau tiko noqu toothbrush, noqu vava, noqu isulu. Mo lako gona i Ba, but there's nothing I have. There's no suitcase, no bag here. Na levu ni suitcase, sega ni caka rawa. Ko sa kau i Viti taki na ya, ko tu ni na storage. Noqu Louis Vuitton suitcase, 6000. Noqu handbag, 4000. Keda dau tadra tu ga, da vakasamataka tu, e. Sa qai mai tu kece vei keda qo na iyau kece kei vuravura, ko eda dau vinakata tu dua na gauna, sa da mai tu kece vei keda na gauna qo. Dina sara ga. Cava mada nomu vosa ni vakadre vei ira na ka so na noda marama era vakarogo sara tu ga mai qo. Excuse me. So beka ra single mothers, era tubutubu liga e dua tiko beka na gauna qo. So beka sa ra veibiu. Au kila ni vuqa vei ira na marama era savo tu na dredre na gauna oqo, e. Levu tiko beka na gone, levu na isolisoli. Dua mada nomu vosa ni vakayaloqaqataki vei ira ena vuku ni dredre ni bula o sotava mai tu. Ia, au vakaraitaka tiko, kila na gauna da tubu tiko mai kina, ni da sa raica tiko na dredre, o yau mada ga na bula dredre au sotava, kila na ka au wasea tiko na gauna ya, sega ni tou fridge, sega ni tou talevoni, sega ni tou livaliva, and life was really hard, but I was growing up, au vaka, au se yalovaitaka, au sega sara ni vakila na kena dredre. Kina sa keitou lai volivoli mai, 1 kg lamb flap, 1 kg mince, 1 kg yava ni toa, 1 kg na uro ni, kila na bulumakau, me keitou veisaqa, me caka kina kena waiwai, kena voya, me keitou caka vata na rourou, vaya. All that little thing, yeah. Oti ya keirau sa mai vale, sa qai dau pack, sa qai dau kerekere o Na meu lako wavoki veivale, meu lai tukituki me rawa ni biu nodra fridge. Me yacova na loma ni macawa, na gauna keitou sa veivakayagataki kina, me sa qai tukituki tale, me kerekere me kau mai me qai keitou na siga ya. You know? Au sa dau plan-taka tu Monday to Friday, vaya. So na gauna au lai tukituki yani vaqo, kerekere, eratou tukuna mai ni sa osa na fridge. So na gauna lala na fridge, ra biu loma. Na marau sara o yau, na sa biu kece na kakana, sa lala kece na fridge. Ra biu rawa i loma na kedatou kakana, o vinaka luvequ. E Moniti, lako i kea lai kerea mai na yava ni toa vei iratou na vale ya, ko tiko na fridge ya, okay, lai kau mai. Tusiti, lako tale i kauta mai na kedatou lamb flap vei iratou na vale ya, ko tiko na fridge ya. So na gauna au qai lako yani kea, sa tukuna mai o ratou, ia sa vosota sara, sa laukana, o ratou qo sa vasaqara na kemudou lamb flap. O ratou sa vasaqara, sa sega ni dua e votu i ke. Oh, okay. Au sa lesu mai ya, vaka au sega ni vakabauta, e, ni ratou sa kania tu vaya. Au sa lako mai na, o ratou ya sa kania. Kania vakacava? Sa tukuna o ratou sa, ratou vasaqara, o ratou sega ni kila ni kedatou. O the other one, ko kila ni biuta tiko i kea, ko sega ni tiko i kea, so ratou na lako mai, ratou na mai gasa kedratou. O, sa raica ga na mata i Nani, marama damudamu, sa damudamu na matana, sa worry, you know, like, what now? Kila ni sa plan-taki tu, kedatou qo Monday to Friday. Ia, sa qai dau lako mai o koya, dau raica na matana, sa dau lomani koya ni sa dau worry what's next, you know? Ia, sa qai dau dreta mai o koya na sulu vatoga, kauta mai na bausi, keirau sa qai kaya, lako mai luvequ, daru lako, keirau sa qai veikau. About 20 minutes from our house, dua na little creek over there. Ia, i kea dua na veikarisi tu i kea, keirau sa qai dabe, keirau sa qai kini karisi. Vaka na watercress, e? Keirau sa qai beci, one big bunch, keirau sa qai lako mai. Sa qai kaya o koya, qori e $1, lako na store, me lai voli mai na tin sardine. Tinika. Sa qai lako mai, qisi vavinaka, va-garlic, vavarasa vinaka, sa qai caka roach o koya. But that was not in the plan. The plan, ko na lamb flap ko tiko ya me mai stew beka se cava. Sa veisautaki me sa caka me keitou sa kana kaya. She have to find a way me cakava na dinner. But me qai lako mai o Ta me sa ready tu na vakayakavi. Ko sega ni vakila o koya. Kania o ratou ya se cava, na vakayakavi ga me sa ready tu. Sa na gauna sa sega na ilavo, sa caka ga na drau ni papukeni, ko tiko vaqo dau tei tu, ia sa keitou vakayakavi ga me caka me vaka me vamici. Like she find a way, you know? Qai gauna au tubu cake tiko mai kina, au raica tiko na bula ya, au vaka, I was not excited about it. And I said, dua na siga au na veisautaka na bula qo. We have to have our fridge, we have to have our telephone. And au dau talanoataka tiko ni rau dau taubale mai, sa dau oca koya na taubale. Keitou taxi ga ni mataka lailai ni lotu. That's why we have to stay there for lunch. We can't come back home. O Ta rawa ni sauma ga na taxi one way. That's why we have our lunch there. Lotu na yakavi, keitou sa qai taubale lesu tale mai. Keitou sa dau oca o Na, she's quite heavy. Au sa qai dau lave kece ga mai o yau na yaya kece ga me rawa ni, me kua ni oca vakalevu o koya. Ia mada ga au ka lailai tiko, sa na gauna sa lako sega ni toso rawa tale o ya. Sa dreta mai na kuro ya. Na kuro ya tata digidigi tu ga mai vale, lotu me yacova ni keitou yaco i vale. Ni ka lailai, you know. And then sa qai tukuna vua, kua ni leqa. Qai so na lewe ni lotu era vakamotoka, era pastor keitou ga vaqo, they never offer to pick us, they just drive through. Sa keitou mosi na yaloqu ni lala kece tu na dabedabe i muri, e. Sa qai au vaqo, na cava ratou ya sega ni kele kina me ratou vakavodoki kedaru ni ko levulevu. Au nanuma de vunautaki mai valenilotu me da dau veilomani, we are family, you know. Na veisa luvequ sa gone vei ira na lotu ra vatu ya. Yacana ga na lotu, but na yalodra duidui. Au sa qai dau mosi tiko, but ni dau lomani koya tiko ni sa dau oca na taubale. Keirau sa qai dau cabe mai na baba, siro mai ra, dua tale na vale. Keirau vacegu vavica qai yaco i vale. O ta sa dau yaco makawa. Au sa qai vaqo, na dua na siga, o na tubu cake mai, o na volia sara na nodatou motoka, iko na dabe sara tu ga i liu. A dau tagi, a tagi ni vaka, like, thinking I'm so crazy, yeah? Like the way I'm saying it, it's not easy to get a car, you know. But I made an effort. Sa qai cakacaka oya, voli neitou fridge, voli neitou talevoni, voli neitou TV. Me yacova sara ni voli neitou motoka. That's what I promised her, eh? But na bula gona ya au sega ni vinakata. Yeah. Kila, au biu tiko noqu vavananoa, sa qai comment tiko mai dua noqu friend, noqu dreu. Sa qai tukuna tiko o koya, koya sotava tale ga mai na bula dredre ya. Sa qai tukuna o koya, you know, na bula dredre ya, it's just temporary. Na yaco mai na gauna sa na veisau. Au sa vaqo, that's true. If you make the right choice, you know. Au vaqo, iko, you here now, you enjoying life. Imagine, ke iko sa muduka na gauna ya mo sa via vakawati, iko sa sega ni rai vakabalavu, mo cakacaka, mo sauma na dina vei ira na tamamu kei, you just wanna be married and you have five children. So, na struggle kece iko sotava tu mai ya, same thing will happen to you and your family vei iratou na lima na gone ya. Na ilavo sega ni veirauti, not enough. Vaka ga na daru dau tagica tiko na ka daru vinakata na daru parents, they can't give us. So if you didn't come to America, mo se tiko ga mai Viti, mo qai vakawati, mo qai lima na luvemu, na dredre ga o sotava ya, na vakaloloma ya, from generation to generation because of the choice you make. If you didn't make the right choice, that is what happened to you. So na bula ya, it's not temporary. It'll be over and over because of the choice you make. Ke ko choose vakaukauwa, mo get out of that life, mo vuli vakaukauwa. Don't get married. Cakacaka, cakacaka. Sauma na dina vei tamamu kei tinamu. Sa qai vakawati, vaqara dua na tamata vinaka me drau cakacaka ruarua. But na gauna mo drau sa vakaluveni kina, you can afford for what your children want. So, kila that kind, vei kemuni na vakarorogo tiko, kila, so beka gone yalewa, cauravou. Sometimes you just rushed into get married, you know? No, iko mo nanuma tiko, mo sauma mada nomu dina vei tamamu kei tinamu, kila? O rogoca tiko na sere ya ka, ko na gone lailai ya sa lai tagi vei tinana, ni sa vola tiko na list, $14.75, na ka e cakava, nona kauti co, vakavi tacina, nona rekireki, cakava nona loga, sa qai vuki mai o tinana, sa qai tagicaka vua, nona ciwa na vula, nona bukete koya tu, no charge, nona bogi levu ni dau tauvimate, dabe toka o tinana i yasana me maseraki koya toka kei nona masu, no charge. Nona vakavulici koya, nona vakasalataki koya, no charge. You know? So, I vakasamataki na vakalevu na, kila, sega ni nona icolacola yani na isusu ni yau. Yeah, that was not her burden. That was the burden of my biological mother and father who brought me in this world. O rau sa qai mai lave tu na kauveilatai ya, me rau mai veiqaravi tu vei au, vei noqu sister vata kei ira tale na vuadra ra mai tu. Ia, na gauna sa rawa kina nodra bula, era sa lako sara ga, they just left them. They just didn't wanna care for them. O yau sa qai cakacaka tu vakaukauwa mo qai sauma kece na neimami dinau. So, nodrau sa mate, nodrau qaravi, I the one who paid everything. Na gauna mate kina o Na, keirau qai tagi sa sega ni dua na ilavo. So keirau qai lako na Housing Authority, lai loan mai 5000, me bulu kina o Na. Oti au sa lako mai sa qai bula balavu tu o Tau. Sometimes au sa sega ni understand taka sara ga how come he lived that long, you know? And then my nephew was really bad. Ka sa dau vamosi ulu sara ga vei au, sa sauma na caregiver, a qai dau lai vakalolomataki ira tale na caregiver, so it was really bad. I was still carrying on, meu qaravi rau tiko na qase qo me yacova na nodrau mate, you know. So for me, ka vaka na ka tiko na marama ya, you know. All what I did for you was no charge. And then, ka na gauna sa tukuni kina vaya o tinana vei na gone ya. Kina luvena sa qai tagi, sa qai tukuna ka, "I love you, Mom." Ka sa qai taura mai na tikini pepa ya, ka na 1475. Sa qai vola tale ka na gone ya, full paid. Ni sa vakasamataka na ka sa tukuna tinana, you know. Ka kece au cakava vei iko, no charge, no charge. And I remember when I was small, au mada ga sa dau tagicaka sara ga vei Na, Na, au sa oca na rekireki me voli mai ice block. You know, like, we charging them, you know? And they always spoiled us. But vakasamataka lesu na ka kece era cakava, there's no charge. That's why most of our parents, na gauna sa ra qase kina, that is the time for us me na qaravi ira, to pay our debt, what they've done for us. And that's what I did for my parents till they died. Au sauma na nodrau sa mate, au qaravi rau me yacova ni rau mate. And dou laga na sere ya, dou vakasamataka vakalevu, e? Me vaka au kaya ni, we were not their children, so we were not their burden. But na qase ya, e yadra tiko veimataka lailai. Saqa tiko na raisi every day, Monday to Friday. Me keitou gunuti raisi. Au sa na gauna moto vaqo, au baica ga na raisi, au sa via ciba. Niu sa kila tu ga keitou gunuti raisi vakarakara. And that's all they can afford. And then 5 o'clock, keitou lotu, masu. Laga sere, dua ni tukuna tiko ni Vola Tabu. Kila au raica lesu, e, na Kalou, na nona veitomiki, e, na gauna ya, neitou vakaloloma tu. Keitou na Siga Tabu ga, keitou qai gunuti madrai. Ke levu na ilavo, vabata. Ke sega, keitou sa gunuti madrai sara ga. Ke sega, voli mai na niu, me qai vakalolo na raisi. And I'm looking forward. Baleta sa oca na gunuti raisi vakarakara, Monday to Friday, vata na drau ni moli. Every day, bulia na Kalou. For years, that's what we had for breakfast. And that's what they can afford, you know? Ia, ko na gauna sa cakacaka kina, sa qai veisautaka na bula ni system ya. Keitou gunuti madrai, vajamu, vabata. Kila, I want to change, e? Yeah, but it was a sad life, na bula vakaloloma. But, you know, we don't want to go back there. You know, my sister got pregnant when she was in Form 4. Sa qai rua tale na gone ya, oti ya sa qai dua tale, the second one, Down syndrome. Sa qai lako koya i vakawati, sa qai biuta mai o rau na gone ya. Sa keitou qai qaravi rau me cava sa vakacegu o ta. Au sa qai lai veiqaravi, continue na veiqaravi ya vei rau na gone ya. But they didn't want to give up. Na vinakata ga me qaravi rau na gone ya, even though my dad was not working. Na loloma, e? Yeah, that woman was very different. Marama yalovinaka, era kece na kilai koya, they know how good heart she is. But even though God didn't bless her with a child, but she was so loving. Me yacova na gone ya, na gauna koya sa sucu mai kina, qai Down syndrome. Qai koya dau lako lai vuli, dau lako mai na nodratou special bus, dau volai tu mai kina handicap. Veimataka kauta koya na gone ya me lai vodo na basi. Veiyakavi tale, me waraki koya me kauta mai. Just imagine, na veisusu tu mai vei keirau. All those years, koya sega ni datuvu, sega vakadua ni oca na veiqaravi. Oti ya na gone ya vuki curu valenibula, Down syndrome, there's a hole in his heart. E lai toka i valenibula, 1 week, 2 weeks, 3 weeks. Me qarava tiko na gone ya o tinana, sa vakawelewele with her new family. So, ko na dua na veivuke mai vei au na nodrau qaravi, sa mai meimei tale tu vei na gone ya. Oya sa noqu vakasamataka lesu, e. Vei kemuni beka sa varogo tiko ke o gone susu. Nanuma tiko na vanua tiko mai kina o rau na nomu tubutubu ya, they were not supposed to be taking care of us, but with their good heart, they pick us up. Keda meda kua ni guilecava, sa na gauna sa mai rawa na bula, sa rawa vinaka, sa na guilecava na matanikatuba ya, ko na vanua da susugi mai kina, da maroroi mai kina. E, vakavinavinaka sara ga na nomu veiwasei mai nikua. E lelevu sara ga qo ra tarai ira vakalevu, vakalevu na nomu veiwasei. Vakauasivi keda na vakarorogo tiko mai nikua, e. Levu vei keda sa mai cakacaka, da sa mai rawata noda bula. Ia levu na gauna meda vakauqeti, meda kakua ni guilecava na liga ni veisusu, e, se vakacava tiko. Kua ni guilecava, baleta without that hand, without that love, we wouldn't be where we are today, you know? And so na gauna lailai na ilavo, you know, but they go out their way to give us the best. And O rau mada ga so na vugodrau, ra mai tiko, ra mai qaravi, ko ra kauta ga e dua na vesu dalo, ra lai biu tu yani for one whole year. And kila, so na gauna o raica na sa dau oca, so na gauna ko na tini bulumakau ka lalai. Ia, me qai dua na kuro supu resi levu. Ko na tini bulumakau ia me qai ciri tu ga ko na red ia me kena vakaboboi tu ga, you know, me keimami rawa ni kana kina. Io, little girl, sa lele tu mada na tini bulumakau, sa lai dala ga tu e na seni kuro me seli me. Dala tiko kina me soli mai vei iko. A qai kaya na, wele, sa vala mada ga ni sa dua na ka e tu loma qo, raica mada na kuro levu qo, sa neimami ka. Sega, ya, dou taka kea mata ko ga me soli mai vale levu ya. Dua mada mai na keu qai didi, mai na sepuni qai muri mai me soli mai. Au dau talanoataka vei noqu bosa, e noqu bubu ko milionea. Au dau talanoa vaka, au dau tagi, dau tagi. Au vaka kila, o ratou soki mai vata, era pasi ga vaqo, ra spin pick-taki tu, era draiva ga. Ko qai tagi na bui ni gone qo, tagi. Ka gona koya ni dua na marama, ko se vakasama na ratou tubu cake mai, dua na ratou neighbor. O koya dau taubale tu vaqo, ratou dau pasi na motoka, but ko sa dau lomana na marama ya. But kaya koya, I should have said something, but my mother should know better. Ko vaka mositi koya e noqu talanoa. Ia, baleta ni o yau vaka ko beta koya, o vaka i koya na marama ya nona neighbor, dau taubale tu ga. So, o yau qai dau tukuna gona, au dau tarogi noqu na sara ga, na cava o ratou ya sini pick kina, keda lotu vata, dau vunautaki mai, we are family. But what's wrong with them? Are they blind? O ratou sini dau keda. Isa, tou na binibini kuro o colo tu mai, e? Ia, dua na kuro ya sa colo, lave sara tu ga mai yau, lave tale mai nona kato ni Vola Tabu, nona vola ni sere, nona mata iloilo. Mata me rawa ni kua ni oca o koya, ni sa oca, you know? Ia na kuro ya sa bolobolo ga mai gaunisala, mai vale, oti mai yaco i vale. Sa tabiridiri ga mai. Noqu nanumi koya gona, you know, noqu lomani koya, you know. Ia koya qai dau lomani au, keirau sa dau very close sara ga, very close. So, sa qai tukuna gona noqu bubu, ko noqu bubu dau veivakarogotaka ga noqu story. Dau veivakarogotaka ga noqu story. Ko sa tukuna dau tagi, dau mosi na yalona. Kaya ko kila, neitou neighbor na bui ni gone ya sini vamotoka. Qai na veigauna keitou pasi vaqo, vaka au sa dau lomani koya tiko, but I should have said something. Ko sa tagi, I should have said something. And ka ko tinaqu mada ga dodonu me, tinaqu should have done something. Ka qai vaka e mositi koya tiko. Ni kauta lesu tale noqu talanoa, na noqu vakaloloma, noqu struggle. O koya qai kila na marama nona neighbor ya, same situation with us. And she said she regretted it after hear my story, that she should have tell her mother. Ni lala tu na space i muri, rawa ni vodo mai kina marama ya. So my bubu, she loved to hear my story, and she's so inspired. She's so happy for me. Na bula vakaloloma ya kei na bula na gauna qo, e? Dina sara. O simi na, me vaka na ka ni tukuna June, na bula ni sega sara ga na ka. E? Na bula ni sega, na bula ni vaqara, you know? And then I was so young, I didn't understand why they couldn't afford what I want. Au sa dau tagi ga qo, tagi qo, sa sini via lako, sa dau dre tu ga mona. Ni sa tagi tu ga i kea, mo sa voli ga na ka au vinakata ya me keirau qai lako, but couldn't afford it. There was even money stretched so tight. Me voli kina keitou kakana, saumi kina keitou bili. But I didn't get to understand that till na gauna au sa lai cakacaka kina. Ni sa veisaumi na keu qai sa $46. Mo sa qai cakacakataka me saumi kina neitou bula vata na keitou kakana vata kei neitou bula. $46. So, au kila, noda bula ya, au dau tukuna vei noqu bubu, it's a cycle. Na gauna da ka lailai kina, da vadiaper, da vapikini, sa da qai vuli vosa, sa da qai vuli lako. Ia, same cycle o keda na tamata. Na gauna au tu mai kina, my parents look after me. Na gauna rau sa qase kina, au sa cakacaka, I look after them. So, when I was small, keirau kei na dili waraki ta, dau lako mai na veisaumi every Thursday. Na gauna ko sa retire kina, ko sa qai dau lako mai vei na salon, me mai wawa na gauna veisaumi. Mo solia vua na ilavo, me lai volivoli kina, me lai saumi neitou bill vata na kakana. See how the time change from that time when we used to go wait for him. Now he come and wait for me so I can give him the money to pay. And then o Na sa sega ni lako mai, she was getting older. Koya sa sega ni dau bale wavoki me lako i kea lai sauma na livaliva, lako i kea lai sauma na wai, lako i tauni lai volivoli na makete. She can't do that anymore. She did that when I was small. But sa yaco mai na stage ya sa she can't do it. O Ta ga sa rawa ni cakava tiko all the time. He cannot do it anymore. But the cycle, you know? But imagine if I was not like this, I would be just like my sister and everybody. I just got married and left them and gone. That's what everybody does, you know? But some people, no, they come. I know some family, three, four brother and sister, they just come home with their wife and their children or with their husband. Era qai mai tu vata kece tu vaya, you know? Yeah. I remember when we were there, oh my God. Sometimes you just have three towel, and it's six, seven of us. Na three towel ga keitou wasea. Koya ga sili liu se mamaca, koya ga sili muri sa suasua. And au dau wasea vei noqu bu, like they couldn't believe it, you know? But that's it. But o keda, ni sa da susu mai na bula vaya, o keda sa na sasagataka sara ga, we have to get out of this life, you know? Keda me da cakacaka vakaukauwa. Like I said, I'm street smart. I was in like a university like you. I didn't get that chance, you know? There was so much in my head that I didn't make it that far. But it doesn't stop me to be where I am today, you know? Dina sara ga, Julu, vakasamataka na same situation, e, ko na book smart and street smart, e. Yeah. Au tani sara ga nomu vakayagataka tiko ya, Julu, e. Qo dau vakasamataka in my case, ni o noqu ta ko sega ni cakacaka vinaka sara, e. Ko dau cakacaka tiko na PWD, ko e tou tara vale. Noqu na sega ni cakacaka. Ko tale ga, dua tale ga ni tou, dua ga na veisaumi. E, mo tou dau vei keitou, sa qai dau tukuna o koya, o rau vei au. Kevaka o na via toso nomu vuli mo lai yacova na yacoyaco sara i cake. Ia. O iko mo na cakacakataki iko. Na ka au sa qai cakava, au sa qai tovolea meu pasi noqu veitarogi. Meu tovolea meu vuli lesoni. Au sa qai, na ka au sa qai cakava vaka meu gauna meu lai vuli lesoni kina. Na gauna au sa sosovu tu kina, ke sa na wawale. Ia. Me vaka e dua na yalo me tarai au mai, me vakauqeti au. Mo tomana tiko ga noqu vuli lesoni, ka mo dou nanumi rau, e. Yes. Au nuitaka ni na daru veitalanoa nikua ena vukei ira na in the street smart way and the book smart way. Yes. E, ni o sa wawale na vuli lesoni, nanumi rau na nomu qase. Bari sara ga. Io, ia, after all I go through, kila ni sa dau bullytaki au ira na gone vuli mai koronivuli, lako mai ira na gone i vale, in the neighborhood, they bully me. Na levu ni bully a caka tu vei au, sa yaco mai na gauna mo yaco mai vale, au sa sega ni vuli lesoni. So I find a way mo lai qito, mo lai vakamarautaki na yaloqu because of all what I went through, you know? So, oti ya da qai moku mai koronivuli, da mai moku tale i vale. So sa sega sara ga na, there was no more brain left for me mo vuli lesoni. No space, eh? Yeah, no space. Yeah, no space left. It was too much for me to handle. And when I find out that I was adopted, sa qai make it more worse for me. Oti ya, yeah, I was molested when I was 5. There was a lot I've been through. There's no counselor there to talk to me, nothing. I just have to deal it on my own, you know? Era qai dau mokuti au tale tiko ta. It was hell I went through, you know? But so much, not everybody can go through what I went through. But na Kalou ga sa rai tiko, sa raica tiko what we go through, and, you know, ka na sere ya, tears are a language that only God understand, you know? Over here, no, any small little problem, lako sara ga vei na counselor, a lako mai na counselor sa mai vosa. Even they give the medication. Keitou mai sega. Ni da tukuna na tou story, what we go through, they don't care. They just slap us. They don't wanna hear all that bullshit, you know? Yeah, and like I said, I didn't end up in USP or FNU, but I managed to make it good in life, you know? That's why I always like to share our story, Doctor T, because we don't realize how many people are inspired. Last week, I sent my staff me ratou lako i Apia, me lai voli mada mai so na veisulu. Au sa qai rai ni ke sa ratou lako. Sa au vaka, okay, I want that color, I want that one, I want the charm, I want the dress. A voli sara 1000 vakacaca noqu bill for my five outfit, e. Sa kaya sara o ratou, isa, vinaka vakalevu na mai volivoli, ni tou sale nikua sa lako cake sara ga baleta nomudou volivoli. O cei nona isulu qo? Sa kaya sara o rau noqu staff, o neitou boso. Oi, o cei nomudou boso? Sa vaka sa, o, kila, keitou dau vakarorogo tu ga vei koya vata kei Doctor T. That's so good. Yeah. I like So you continue to bless, eh? Yeah, that's why I said, you know, you and I, we're not paid for this. See, we are not getting paid, you know. But when we inspire people and we share the story, if we can help one soul, that's what we're doing, you know. And like I said, even yesterday when I post about my shoes, a lot of people, they comment, they message, e veibolei vei ira, veitarai. And sa na gauna, so vei keda sa da mai tu na bula vinaka vaqo, keda sa sega ni vinaka sara ga me dua kila na da vakaloloma tu mai dua na gauna. They are so proud. They don't want to feel, me ra madua ni ra talanoataka na nodra bula ni dua na gauna era vakaloloma tu mai. You know? But for what? You know? I'm proud. I'm happy to say that I was so poor when I was growing up, you know? That's why Dolly Parton, ia, koya wasea na story. I was so inspired. Ratou le walu se le vica. Ratou in a shack. Ratou vakaloloma. Tamana lai teitei, se bera ni cadra na matanisiga sa lai teitei tu. Lesu mai bogi levu, sa qai mavoa mai na ligana. Sa qai vinakata Dolly Parton me veisautaka na bula ya. And that's what she did. Sa qai dau lai laga sere valenilotu, sa qai lai recognize-taka mai kea na domona, sa qai caka na nona cassette, sa qai dau lai volitaki na makete at the back of her car. Me yacova sara na gauna sa kau kina i Tennessee, me sa lai well known tu me yacova nikua. And you know, I was like that. I was poor, but I was so inspired that she's not ashamed to share that story, you know? Ka sa qai lai dua na museum, sa qai lai kauta tale mai ira na nona friend, ka ra vakaloloma vata tu mai vei na ranch, ka na vanua lako mai kina, ka sa ra qai mai cakacaka kece tu kea, you know? And it's nice. Kila da wilika na story vaya, da luluvu, da tagi. For me, I compare myself, you know, I was there, yeah. And now I see where I am today in this luxury apartment, a nice new car, you know, a good clothes, a lot of shoes. We are just blessed, you know, and we thank the Lord, and that's why I'm so happy, you know. Meda mai veiwasei, baleta ni we don't know how tomorrow. Maybe dua na siga beka qo daru sa lako cake i heaven, se vei. So at least what we can share, they'll always remember us. Just, yeah, lako mai dua na marama mai Viti, mai na PSB, me saga me dola mai account, keimami lako kece kea vei Sister Livy, Big Sis Liviana. Au curu ga yani vaqo sa marautaki au mai dua na marama tiko i loma me lai caka tale ga na account. Kaya ko kemuni o June, au vaka io, kaya ko ni sa kerekere me kedaru taba, keitou dau vakarorogo toka ga na nomu story kei Doctor T. Totoka sara ga. Everywhere I go, there's always people that they always walk up to me and said how they inspired with our story, you know? And that is nice. And at least we know, you know, that a lot of people there, eh? Like, yeah, and like to hear our story and what we shared, you know. Like I said, it's nice that you share your story too. Dina sara, dina. Yeah. All the struggle, eh? All the struggle we went through, eh? Vei ira mada ga na vakarorogo tiko mai, eh? Lelevu ra qai raici keda ni sa da cakacaka, sa da mai rawata na noda bula, ia na bula dredre da lako curuma, eh? Bula ni, vaka na ka ni tukuna, bula sara ga ni sega na ka na marama tinaqu. Ko dau tanibe, dau vasaqa, sa qai lako vata na nona caka, kevaka e levu mai na niu, keitou kerea na niu me caka na coconut toffee, e volitaki na lakari, caka na tamarini, caka na bean, na veimataqali ka vaya, me rawa ni lako tu kina na bula, e. Io. Sega ni ka rawarawa, e, Ju. Ka rawarawa. So na gauna na sa dau lako lai house girl, veisoga keitou veiwekani, sa dau rawa mai so na sede, sa marautaka ni sa dau lako na qi. Kila, make it worse for us. Kila qi dau levu na soqo ni vanua, lavaki na ilavo, lavaki na ilavo mai valenilotu, you know. Sa qi tiko na curucuru. I'm one of the kids when keimami vasukai mai vale ni sa sega ni saumi na curucuru. Yeah. And it was so embarrassing. Kila, vamadua. But for what? Sa, we just have to go. Yeah. Sa lako ya, na bata ni so na gauna ya. Sa dau yaco ga mai na isau. Sa dau lava cakacakataki tu mai, soli ni vanua, 50 na dola, soli ni valelotu, you know? But we struggle. O tamana na kena isau that time was $60 after everything deduction, $60. Ia, keitou me qai stretch taka mai ya me keitou bula kina. So imagine, noqu sibo ya, $60, sa one paycheck sara ga sa lako i kea, you know? So have to be little by little. Oti ya me qai caka na soqo ni vanua, me ra qai soli tale, me ra $50. Keitou sa qai vo ga $10. So that's why o keda na noda bula sa da na vakaloloma tu ga vaya, generation to generation, baleta na soqo gona vaya. There's too much function and too much lavaki from the church, from the vanua, you know. Sometimes the church want us to bring so much, but they don't even ask. E vica kemudou rawata tiko dua na macawa? Oh, 60, okay. So why the church can't help us instead of taking money from us? You know? Keda me sa raica bibi na gauna vaqo. Me sa da vakasamataka ya, talk about it, you know, talk about it. Ai, tou sa qai vakaloloma ga. But keda sa na soli tiko ga yani vaya, ira na gone sa na cemuri mai koronivuli. Go on a list, Cousin Soma. Yeah. Our name there. A keimami qai lai kau mai, keimami sa qai line. Dou lako, dou sa lako sara i vale right now, go home. Oh, man, sa Sa qai vakamadua, e? Ni ra rai tu mai na koronivuli totoka, dou sa list tale. Keimami sa lako i vale, ia, sa taubale mai, a lako mai vale, sa vaqo na, ai, e, cava sa suka totolo kina, vaqo na, noqu curucuru e sa tu ni sa bera saumi. Oi, e vica. Ia. Baleta gona ni sa lai saumi tiko mada ga na ka e lavaki mai valelotu, na ka e lavaki mai na ka ni vanua. Sa kune tepi sara ga na curucuru me saumi, that comes late. That's after. So, na ka kece vaya me da dau vakasamataka tiko, you know, me liu mada o parataisi, home, take care of your house first, and go to church and tell them, "Sorry, I don't make enough. I just make $60 a week." Na luvequ me saumi na curucuru, saumi na bus fare, na keitou kakana, keitou bili. We come to church and worship. We don't have the money to give you for what. Baleta me lai vakau i Indonesia, vakau i South Africa. We are right here. We struggling, you know? Yeah, so, yeah, I thought about it, yeah, yeah. And that's why I love to share our story, because we've been there, we go through that. It's not what we heard, you know? I was tiko na story, but experience, yeah. Yeah, I experience it, I live with it. Yeah, qai dua noqu friend, noqu workmate, o koya e luve ni qasenivuli, rau cakacaka vinaka rau tamana. They have so many shoes. Na gauna qai rogoca kina noqu story, vaka e mosi na yalona. Didn't realize that some of the children have only one pair of shoes, while they have more than one. You know? Ia, vaka e mositi koya, e? Ia. And that's it. That's why we have to share, ia, to be inspired to others and to remind some of our friends and family how lucky they were and how unlucky we were. But we have to change that circumstance to make it better instead of make it worse. And that's the choice you make. You know, I didn't go to USP. I didn't go to any uni, but I did it. Noqu cakacaka vakaukauwa, noqu struggle, noqu qaravi rau na tamaqu kei na tinaqu. Ko tomiki au tu mai kina na Kalou me vakalougatataki au tu nikua. Baleta ga na cakacaka vakaukauwa, na loloma, you know? The people look at me, judgment from outside, era vale way off. Oh, ni ka tamata valavala ca. Oh, you this, you that, you know? Sometimes some people comment on our chat, they say nasty things. Yeah. But na Kalou ko sega ni raica ya, ko raica i loma, ko raica na ka da, you know? A good heart, na ka vinaka ko cakava. Ia, na sara ga, Sir June. Vinaka vakalevu, sa dua na ka na nodra vakavinavinaka tiko mai qo, kila o Tamumeci Brent, o kila na marama qo o Siteri, vakabula sara tiko mai Canberra. Vei kemudou na sema tiko mai Canberra, mai Australia. Vinaka vakalevu, tukuna o koya ni ko dou lai sava tiko na nona isulu. E, na Delightful. Ia, vei kemuni kece na dau vakayagataka tiko na Delightful Laundry, qo na nodratou CEO, o June Kamikamica. Vinaka vakalevu sara June. Se bera ga ni cava ni daru veitalanoa, dua tale nomu vosa tale ni vakadre, ni loloma vei ira era vakarorogo tiko. Ia, kila, au via wasea, kila keda sa rogoca kece na mai valeqai na gone ya o Jone Varisi. Ia, kila, levu na, io, au wasea na Facebook, niu kilai koya, baleta ni tou neiba, o koya na, o ratou veiwekani kei tinana. Ni rau dau veikauavi vei tinana, na gauna ko se gone lailai kina o Jone Varisi. I just share that on the page on Facebook. He was a lovely kid. Gone vinaka ni kila na gone sa kilai koya kina se ka lailai, e. And there was so many attack just for me, just sharing that, ra attack-taki au sara ga mai vaka. Kila, but that was not my intention. But vaka ga dau kaya tiko, kila o keda, da kaya tiko ni da lotu, ni sa vakasinaiti na yaloda ena Yalo Tabu, keda sa raici keda ga na tamata ena loloma. You know? Never mind how wrong, how bad they are. Keda sa raici ira ga na loloma, you know? Meda qai tukuna tiko ni da lai lotu vei Siga Tabu, da worship, da praise. Me qai vaya tiko na da vosa, meda viavialevu tiko, meda, oh, sa ni valavala ca na mate, sa ni valavala ca na mate. You know, he's wrong. So all you can do, take him to court, put him in jail. You don't have to kill him, you know? But no matter how wrong, how bad he is, ke o kaya tiko ni o lotu, mo qai vosa tiko vaya, ia nomu bula vakayalo e sini, se lala tiko nomu bilo. You know? Nomu bilo me sinai tiko na bula vakayalo ena vakaraitaki iko na ka o tukuna, na ka o cakava. You know, he don't deserve to die. You know, even though he does drug, he's not the only one who did drug. There's so many of them doing it. Especially ira sara ga na tiko mai cake ya. You know, the one in the parliament. Those are the people they should go target. But he doesn't deserve to be killed. But what I'm saying, keda da kaya tiko ni da lotu, o Viti na vanua ni lotu, keda kece na kai Viti da tu mai na lotu, ni vakasinaiti tiko na noda bula, and that's what it shows about you. No matter how wrong he does, or all the drug people, all the prostitute, all the thief, keda sa raici ira ga na loloma. You know, God love us all just the way we are, you know. Ko na Vola Tabu ko sa kau mai na yalewa dau tagane ya, ra qai bilraki koya mai vei koya vei Jisu. Qai kaya o Jisu, o koya sega na nona valavala ca, pick the first stone me lovi ira kina na yalewa ya. You know? Ia, qai kaya tiko ira, he deserve to be dead. He koya dodonu me mate, but o koya tamata sa ni valavala ca na mate. Ia o keda, o keda e cava, o keda valavala dodonu, eda na mate kece one day. But he don't deserve to be shortcut his life that me lai vakamatei vaya. But that's noqu rai. Ia noqu veiwasei, mo tinia kina na veitalanoa nikua, keda meda masulaka tiko na yaloda, meda vakasinaiti tiko na Yalo Tabu. There's so many people I know, they go to church every day, all the time. But my God, when you see all these things, those are the first people me ra dau comment tiko, me ra dau biuta tiko na mataqali comment vaya. You know, a vinaka sara ga me mate yani, sa rau tiko vinaka sara ga. You know, but they go to church. I don't. You know, they praise, God is this, praise their hand, they dance to the Jesus. Sa i vei na loloma? Where's the love? You know, a cava ke dua na gauna yaco mai dua na luvemu na lai tini vaya, dua na vugomu, dua na luvei nomu friend, you know? Ia, so keda me sa da masulaka vakalevu na yaloda, me da dau loloma, da dau yalo vinaka, you know? I used to be so bad before, Doctor T, dau veivala na Facebook, wasawasa ca, you know? Now I change. I try so hard, you know? It was a turning point for me a few years ago, ko na gauna lako tiko kina na politics. Ia, sa qai veivala tiko vata kei ratou na Donald Trump. It was bad, really bad, you know. And then dua noqu friend, keirau veivala sara ga, good friend. For days, voleka ni one week keirau veivala tiko, veivala tiko, you know. Yeah. After that, it was a turning point for me, you know. Yeah. Because guard our heart. After I tried to change, sa qai tatadoladola mai vei au na katuba ni blessings, sa qai va, you know. So we just have to try, you know, to do better and change. And meda dau loloma, da dau yalo vinaka, da vavinakataka na noda bula, noda veiwasei, you know? Yeah. So I'm so happy on this day off. I met few friends. Keimami lai dabe, keimami lai vakayakavi. I don't go around to people's house here. Only few house I go. Yeah, so the other day I went to my friend Eroni, ko ta mai nona niece, nona isulu mai Viti. Keitou lai kana ika, vakalona na duruka. It was so nice. Vakadali, I don't go around to people's house here. E rua ga na vale au dau lako kina, you know, friend o Maureen, vata kei ratou Marioni mai Haywood. Yeah, but vavinakataka na Kalou ni rau mai veiwekani, keitou sa lai koso sara mai na veisulu, keitou lai vakayakavi. So I invited them, then I sega ni dau lako mai, no? So nice when we come out like this after 20 days, da mai sota, da mai kana, da mai veiwasei, you know? Simple things, eh? Simple, simple. Yeah, that's what we need, because the life here is very different. You know, in Viti, da lako mai mataka lailai sa yadra na neighbor, vodo na basi, hello, you know, the whole day, da sota tiko. I ke segai, sa cakacaka ga i vale, cakacaka i vale. Sometimes I don't even know who's living next door to me, you know? So this is life, ni da mai sota vaqo, da mai vakayakavi, da talanoa, you know? Because we don't know what tomorrow brings. Na qai yadraka mai cava na Facebook. Io, sa leqa kaya. Ah, sa leqa. You know, even though they're young, but God take them. Kedaru veitalanoa tiko qo, kedaru sega ni kila na daru siga, na siga Kalou ga kila. We can be so healthy and looking good today, but tomorrow is never promised, you know? Tomorrow is never promised, e? Siga nikua, e? Da cakava na ka vinaka, da vakalougatataka. Da lako vei ira na friend like that. But yesterday I took them out for dinner. You know, like, you feel good, but that wasn't planned until last night when the other family canceled. And I called them to bring the dish, they were available. But na Kalou sa tu ke tu na tuvatuva all the time. Yeah. So that meant to be. And I was so happy. And today I got ready. I went, I had my hair done, haircut, caka na nails, caka na everything, self-care, you know? Yeah. So it was nice. Which is very important, eh? Very important. And da cakacaka, we look after ourselves, and then we share that love with everybody else, eh? Yeah. Da lako da lai cakacaka, da rairai vinaka, rai mai na patient, raici keda bulabula tu, da rai vinaka, caka na noda nails, caka na noda, borotaka vata na mata. Because we are the angels, yeah, caka na nail, you know, we are the angel. Me rai mai vaka, me da rai bulabula tu yani vaka na angel, you know? Yes. Yeah, keda sa na rairai ga vaka na sa kuri ga ni mate, tauvimate vei ira. Da mai sutu vata, da sega ni rairai tu na noda isutu, you know? Noqu bau, she's 91, but she's still dressed up and makeup, everything, you know? Yeah. Dau marautaka ni dau lako na job ni dau qaco ya na makeup, qaco tale ga pa. Sota ga na makeup, sota ga na makeup. Sota ga na makeup, keirau lako ni ka makeup, rua tani o bau kei caregiver. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, June Mena, levu ni comments sara vabula, bula tiko mai qo, Sophie Loloma, bula vinaka madam, to everybody listening to me and June. Thank you so much. We love you all, and we hope that our talanoa today has inspired many of you, and we love all your comments. Until na vula tale mai qo, na qai dua tale na neirau update vata kei June. Well, before I finish, I think we have vinaka vei Liviana Qoro, maybe if she's listening or not, for what she has done, ko cakava tiko na group me ra drau kina na pepa, na sasaga. So on the 15th, they're going to Washington, DC. Yeah. And I'm so excited for them. Vakavinavinaka vua na Kalou, na veidigei vua me cakava na, you know, na soqosoqo qo me veivuke vei keimami. Au na lako tiko i Washington DC on the 15th, next week, Friday. Yeah. Friday tale ga au lako kina, au lai cakacaka. So, sa vakavinavinaka tiko na nomudou lakolako, big sis, all the best. We'll be praying for you. And au na qai veitaratara tiko yani vei kemudou. Ni qai vakau beka e dua nomudou sau ni gas, e sau ni ca me veivuke tani vei kemudou. Sa, wa, totoka vakaoti, e. Vinaka vakalevu tau, Liviana Qoro, vinaka vakalevu na yalodina tiko, sega ni ka rawarawa, e, na noda cakacaka. Ia keda solia na yaloda dina, na Kalou raica tiko, e. If God is with us, who can be against us, you know? Yeah, I love it. I like to support that kind of thing, you know, when they say there's no way, but God will make a way, you know? Yeah, so we do the first step and God will do the rest. And legal pathway, that's for us all. Oh, yeah, she's listening right now. Yeah. Cola, cola tau. Maybe one day tale ga qai dua nomudrau interview, maybe she can share. It'll be nice, yeah. Absolutely. Lako keda ni da dau cakava qo so na ka, dau tiko na vakatitiqa. Era dau beci keda, you know, they always, keda sa vaka very bad, that part of us, you know. Veivakacacani, oh, qori na sega ni rawa, da, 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 you know. Not good. Yeah, so the last time they had, I was off, so I went and support la nodratou lotu. So, kila gauna ko kena me da sa veisupportaki, da veilomani vakalevu, you know. Au qai wasea tiko vei Livi, o koya qai vosa tiko vei Livi, tukuna ko kesa da veilomani ga vakalevu. Au tiko ga sa qai wasea tiko vei koya, darling. Au curu i loma ya, qai dabe tu i loma ya, dou sa nini vei koya sara ga. Na levu na excited na lako teni ya, au raici kaya ga, e tubu sara ga noqu dra. Au tiko ga, rau sa qai rogoca ga nomu message, and even me, I'm trying to share, me da dau veilomani, veivosoti. And it's just a reminder to me that, okay, vinaka Jisu, ni takoso. Takoso, takoso, takoso. And then when we pray, yeah, me soli vei keda na Kalou every day the strength. Ko wasea the last time, the strength for the burden and the blessing. That was a burden right there when I walk in. But when God give, we pray for that strength. Na Kalou qai solia mai vei keda na vakacegu me da vosoti kaya, da vosa vinaka vua, because there's no point of praying. Matadredredre ga, matadredredre. Yeah, we just have to. Yes, you just have to, you know, like they say, kill your enemies with kindness, you know, and that's what I did to many of my enemies. I just love them and invite them for dinner, whether eat here or eat out, you know. But the devil is always working every day. Just imagine, I walk in there, then worry about kai tubu sara ga noqu dra. Ia, sa qai lako tale mai na Kalou, solia mai na strength. Tauri iko. Tauri iko, nanuma tiko, nanuma dou share tiko vei Doctor T, ko mo vinaka tiko. And that's it. And then Libby shared and she said, keda me sa da veilomani vakalevu, veilomani vakalevu, you know? And it's true, because like I said, tomorrow is never promised, you know? Tou sa vacegu ni mataka, sa kati keda na Kalou, tou se sevaki kaya, na sevaki kaya tiko. Keda me sa da cakacaka vakakua, me da vavinakataka na noda veiwekani vata kei na keda meca, you know? Yes. We make an effort, you invite them, darling, we go have dinner, even though That's powerful, eh? Very powerful. Even though they did so bad to you, ra vamusia sara ga vata na yalomu. But na Kalou na qai solia mai vei iko na veivakalougatataki when you do that, you know? Yeah. Yes, I'm so glad that Liviana was listening. Yes, my big sis. I'm so excited for them. Thank you. So that's nice. And then maybe one day you should have a chat with her. Yes. You know? Absolutely. So we can check in after the meeting from DC, yeah? Yeah, it'll be nice. Good to have an update. Yeah. Yes, it'll be nice. And then you guys can always have a monthly talk like we do, you know? It'll be nice. Today I dress decent like a lady. Yeah. Okay, tautauvata ni da roroka, right? I know, but this is the last time too. Au sa loloma bibi vei Lavo, vinaka vakalevu na lai raica tu noqu farm. I was so excited. You're most welcome. All his input, what he thought, and kila Doctor T, au dau vakasamataka, vakaikemudrau. You know, you are so lucky. There's a pair of you. You here, he's there. Remember? Dua tale na veiwatini noqu friend o Auki kei Sevu mai Seattle. She's here, he's there, you know? And you are so blessed. I don't have anybody. I'm praying for somebody, but sa dredre na tamata na kunei dina na gauna qo. You know, your friend, your family can let you down. So, kila, au sa, you know, very inspired for you people who have a partner that can be on the other side, you know? Yeah. Dua na tamani, it takes away that pressure, eh? Yeah, that pressure, and you know that that one is doing it for you too, you know? You kila ni o koya na sega ni lawakitaki iko, sega ni betray-taki iko, you know? Yeah, so you guys are very lucky. So, Auki and Sevu, I'm so proud of you too. O Sevu, na levu ni nodrau vale, nodrau bai ni bulumakau, everything. Yeah, couple, you know? Au sa tukuna sara vei rau, you guys are so lucky and you guys make a good move. One here, one there. Somebody have to be there, you know? Yeah. And you can't be both here. Dua vei kemudrau me tiko mai kea. Cakacaka tiko mai kea, koya qarava tiko mai kea. And that's what I want. If somebody can be my side partner like that, eh? Me da kila ni ra sega ni lawakitaki keda. Yeah, taucoko. Yeah, taucoko. And you never know with the right people, eh? Nona tiko mai ya na Rosula, Maramakai. Yeah. And it's so beautiful, eh, when you see good-hearted people who are happy to help us. Dina sara. But I'm still grateful and thankful for the people I have there, Rose and other people, which is nice, you know? Yeah, so, but we'll get there, you know, someday. Dina sara. Yes, absolutely. Sega ni dua na ka e dredre. No, sega ni dua na ka e dredre. Yeah. Like I said in the beginning, I always want a farm. Oh, that's a dream. Au sa qai contact au dua na turaga ya, au vakauta vua e 500 and disappear with the 5,000, you know? Na, that's my hard work. He just take it like that, you know? Ia na Kalou ga rai tiko, kila tiko, you know? Somebody donu sara ga ya, but ya, rabaraba tiko sara ga na Facebook, I said, turaga ni takoso, ni qai tiko ya. Na nomu blessing na lako tiko ga mai, o ira ga era na ora tiko. Ia, sa qai oti ya, sa qai connect sara mai koya na boy qo, o ratou sa tiko qo, koya tiko na NLTB, sa qai vukei au o koya. You know, which is really nice. And kena sa tagicaka ga vua na Kalou, na Kalou ga ni qai vakarautaka mai na tamata dodonu. Even though we have to go through that, sa na gauna sa tava na dredre, sa tava na mosi, na lawaki. But masulaka tiko na Kalou ni qai veisotavi mai, and it did. So now I had that farm, I had the title, it's paid off, and it's so nice, you know, that dream is fulfilled. A qai vo ga me cakacaka tiko na kena vo. So, yeah. Thank you, darling. Totoka sara ga, koya sa look forward o Lavo. Na lesu ga mai na siga sa tukuna o koya, hey, tou cakava totolo me tou bose vata kei June. Me rawa ni solia na noqu vakasama, na noqu vakasama. So he was so happy. Vinaka vakalevu, June. Yeah. And I was so happy to, thankful ni solia na gauna, you know. E vica na acre nomuni farm, June? 18. 18, na tamani farm levu. Isa, totoka, totoka sara ga. Nothing is impossible. E vei ira vakarorogo tiko mai. Ke ra vinakata me dua nodra farm, ni veitaratara mai. June tiko dua nona farm, keirau tale ga, levu tale ga sa ra tiko sa dau wasea tiko nodra talanoa na noqu page. Dua na ka dau veivakauqeti vei au, e nikua, au biuta cake dua na nodratou vuvale na Turner family. Mai Vanua Levu, ratou tara, ratou teitei tiko i Vakabale na vua. Sa totoka na vua ni baigani. Rairai vinaka na loma dalo, e. Yeah. That was like me when I had my eggplant that time, the chili, remember? Yes. So nice, you know, and we are just so happy that we can have that. Vei kemuni na tu qo i America, Australia, New Zealand, it'll be nice if you can invest in one of your farm, you know, because most of us here will go back home someday, you know. Yeah. When we retired, at least we have our farm and no place like home, eh? No place like home. That's right. Qo tale ga o Ana Naiqa, bula vinaka Ana. Ana tiko tale ga na nona farm e Vanua Levu. I think she's got a shop. Tiko tale ga na nona teitei, dua na marama. Rogorogo vinaka tale ga na nona italanoa. I hope one day I can invite her to share her story. Yeah, that'll be nice. The three of us can all share, eh? Absolutely. Veivakauqeti. Veivakauqeti. That's what we do. We inspire, you know? Yes. Yeah. And we have to pray for the next government. Remember? Yeah, sa levu na leqa sa yaco tiko. CWM sa qai vakaloloma ga, you know. Me sa masulaki sara ga o ira na tamata me ra lako na next election. Ko ira sega ni nanumi ira ga, ra curu ga i loma, they forgot about the people, you know. Even if the books street smart have to go in, they have to go. But ira mada ga ko ra tu loma era book smart kece, but sa levu na lawaki. You know, da vakanuinui vei ira. But they're not doing a good job, you know. Sa qai vakaloloma ga o Viti, you know. So keda meda masulaka tale tiko ga na matanitu for the right people, you know, for us to elect and everything, yeah. And the right people will come, eh? The right people. Yeah, we hope so. But, you know, we hope this government, when they go in, you know, they'll the right people, eh? But we see what's going on. It's very different from what we expect, eh? What we thought. Sa da masulaka ga, you know. Because I know, ke tiko na matanitu makawa, sa sauma makawa noqu laundry. They closed it. They don't want any Fijian to be success and grow. They'll find a way to shut me down, you know? And it's sad. So we hope and pray that nothing like that comes up again, you know? Yeah. Anyway, I better let you go because you might have another interview with Australia. Thank you so much. Vinaka vakalevu. And then sa mata sara ga vata na me guai, which is good. Sara ga vakabibi, na weekend off, na ke gade ni weekend, bro, ke veilavu. Sa donu. Vinaka vakalevu sara, June. Ia. Loloma bibi. Vinaka vakalevu, veiwekani vakarorogo tiko mai. Isa, vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai. Sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni kece. Ni kalougata, vinaka vakalevu na vakarorogo mai. Ni moce. Moce. Vinaka June. Bye. Bye. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Vei kemuni na veiwekani ni vakarogo tiko mai nikua, sa mai cava na neirau veitalanoa vata kei June, kamikamica dina na neirau veitalanoa, ka ni marau ni rawa ni mai talanoa toka vei keda, vakaturu wainimata na veitalanoa nikua, vakauasivi ni levu vei keda eda vakarogo tiko mai nikua, eda sotava na bula dredre. So vei kemuni o ni kalougata ni sotava na nomuni tubutubu era cakacaka vinaka, era vakailavo, vaka na ka tiko o koya, vica na nona itokani era na rua tolu na nodra ivava ni vuli ena gauna era vuli tiko kina. Ia o June e dua tu ga. Dua ga na nona KDs, dua ga na nona, cava tale beka ka tiko o koya, dua na nona sibo. Sa lai kabasu patch, kabasu patch. Ka tolu tale na lako yani sa tukuna qo, baya, sa sega ni rawa tale ni patch taka tale vatu. Sa vinakata ga me dua tale beka vou, e. Ia. Sa koya ga ya, vakavinavinaka vakalevu na nomuni vakarorogo mai, totoka vakaoti na veitalanoa vata kei June. Sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni kece. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ni loloma vei keirau vata kei June. Me yacova tale na gauna ka tarava, ni sa moce toka mada. Vinaka. Vinaka Sikeli Kere, Seru Cebe, Arieta Rakorako. Vinaka vakalevu. New Light Wedding Photography and Film, vinaka vakalevu. Selosi Dawai, sa loloma tiko yani. Siteri Burton, vinaka vakalevu sara, loloma sara tu yani vakalevu vei kemudou mai Canberra, mai Australia, kei Peni Dama. Vinaka vakalevu sara na veiwasei totoka ena siga nikua. Sa loloma tu yani, ni moce mada.